Já, góðan daginn og velkomin í Hof á þessa litlu en samt þó nokkuð stóru ráðstefnu Breyttar Ferðavenjur. Það bara þó nokkuð dagskrá sem býður okkur hérna í dag og ég var að byrja kannski að renna bara gegnum hana. Að við ætlum að byrja á innleggi sem heitir Stígar við þjóðvegina. Og það Rúna Ásmundsdóttir og Margrét Þorkelsdóttir sem leikur í gegnum það. Og þannig að gera að fyrirlesarar kynni sig aðeins, hvað þeir hafa verið að fást við og svona. En Margrét Silja forstöðumaður hjá Vegagerðinni og staðsett hérna á Akureyri og Rúna Ásmundsdóttir deildarstjóri á Vegagerðinni og líka staðsett hérna á Akureyri. Og eftir því þá ætlum við að fá hana Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðing sem við þekkjum að skjánum. Hún held ég bara nokkuð fræg fyrir það að fara á rafmagns Cargo-hjóli og ætlar að segja ykkur frá því og verður online, verður í gegnum netið með okkur. Og þá kemur innlegg sem heitir Breyttar Ferðavenjur í Hollandi, Danmörku og á Íslandi og það Lilja Karlsdóttir og Thais Krúkuls frá VFSB verkfræðistofu í Hafnarfirði en þau hafa unnið að stíga hönnun hérna á Akureyri jafnframt dálítið og ég held að Lilja sé að vinna í Móahverfinu bara þessar myndir. Svo kemur erindi sem heitir að hjóla í Hollandi og á Íslandi og það okkar eini sanni Edvard Haupens sem ætlar að segja ykkur frá því. Hann verður líka á netinu í gegnum Teams. Og Eddi prófessor í Hollandi og hefur þessa reynslu að hjóla bæði hér og þar. Og svo ætlum við að enda á göngu- og hjólastíga kerfi Akureyrar og það Pétur Ingi Jóhannsson. Nei. Pétur Ingi Haraldsson og Rut Jónsdóttir sem ætla að leiða ykkur í gegnum það. Og Pétur skipulagsstjóri og Rut forstöðumaður hjá umhverfis- og mannvirkjasviði Akureyrarbæjar. Ég var að hugsa að gamni áður en við hellum okkur í þetta að sýna ykkur niðurstöður úr ferðavenjukönnun sem var verið að gera hérna á Akureyri og það sem snerti hjólreiða sérstaklega. Sjáðu þetta hérna. Könnun meðal íbúa á Akureyri varðandi hjólasamgöngur og þetta viðhorfa spurningar. Þetta voru Akureyringar spurðir frá 23. ágúst í 14. september, núna síðsumars og það bárust hvorki meira en 474 svör sem bara harla gott. Og niðurstöðurnar koma okkur kannski ekkert svakalega mikið á óvart. Akureyringar telja að það þurfi að bæta hjólasamgöngur. 72% sem svara því. Mér skilst að það hafi verið svona örlítið meiri ákvæðni í öllum flokkum meðal þeirra sem hjóla, sem eru hjólarar, sem kemur heldur kannski ekkert á óvart. Mikilvægt að hefja uppbyggingu hjólastíga á Akureyri samkvæmt aðalskipulagi og það 77% sem eru sammála þeirri fullyrðingu. Og íbúum hugnast ekki blönduð umferð á götum, það eru 73%, þetta dansar svona allt bara á svipuðum slóðum. Og svarendum hugnast frekar aðskilin umferð hjólandi og gangandi á gangstéttum. Það eru 78% eða á götum 70%. Og það vill nú svo til að það bara rétt tæp vika síðan það var vígður stuttur stígur hérna á Akureyri sem uppfyllir þessi skilyrði. Það var mjög gaman. Hér gæti ég þurft að snúa mig við og ég sé ekki hvað stendur á skjánum. Það þarf að bæta hjólasamgöngur Akureyri, þarna sjá þetta bara sundurslitið frá mjög ósammála upp í mjög sammála og því séu þarna 40% og 32% sem eru frekar eða mjög sammála og þarna spurningin mikilvægt að hefja uppbygginguna. Sjáu þið hvernig þetta raðast. Það eru mjög fáir sem eru ósammála, nokkrir sem eru hlutlausir en yfirgnæfandi meiri hluti sem hérna sammála. Blönduð umferð hjólandi og akandi á götum gott fyrirkomulag. Þarna sjáum við hvernig þetta leggst alveg til vinstri í ósammála og svo bara hraðlækkar yfir til hægri. Aðskilin umferð hjólandi og gangandi á gangstéttum gott fyrirkomulag, bara sama mynd, mjög afgerandi og kemur kannski ekkert mjög mikið á óvart.
En samt það eru þá bæði þessi hjóla og hjóla ekki sem að virðast vera bara sammála í þessum efnum. Já, þetta var það. Þetta var bara smá uppbytun. Var ekki bara fínt. Þá eru það stígar við þjóðvegina, það eru Rúna Ásmundsdóttir og Margrét Þorkelsdóttir sem ætla að hefja hinn eiginlega leik. Gjörðu svo vel. Ger ég bara hérna? Og svo þú þarft eitthvað að vísa rauði hérna. Já, góðan daginn. Rúna heiti ég. Ég er deildarstjóri tæknideildar á norðursvæði Veðagerðarinnar. Ég ætla nú að sjá hennar fyrirlestur hérna. Margrét, hún situr þarna, þannig að ef þið hafið einhverja spurningar fyrir hana, þá bara góða þetta á eftir. En ég ætla að segja ykkur aðeins frá aðkomu Veðagerðarinnar að uppbyggingu göngu og hjólastíga við þjóðveginn okkar. Og þá ætla ég helst að tala bara svona hvernig fyrirkomulag við Veðagerðarinnar að styrkja sveitarfélögin við þessa uppbyggingu, hvernig fyrirkomulagið við það og hver fari gegnum svona helstu verkefnin sem við höfum verið að vinna að undanfarin ár og líka hvað framundan. Það aðeins í gegnum það. En það voru sagt árið 2007 þá urðu breytingar á vegalögum en þá var fyrst heimilt að veita fé í samgönguáætlun til uppbyggingu hjóla- og göngustíga meðfram umferðarmestu þjóðvegum. Fjárveitingin hún kom fyrst inn í samgönguáætlun árið 2011 og já, ég sé svo illa þess að stendur hér, ég þarf að horfa hingað. Hún kom fyrst inn í samgönguáætlun árið 2011 eins og ég sagði, en framkvæmdirnar eru allar á forræði sveitarfélagana og Vegagerðin kemur bara að þessum framkvæmdum sem styrkveitandi. Og við styrkjum alltaf helming þessara verkefna nema á langleiðum utan höfuðborgarsvæðisins, þar sem við erum með lítil sveitarfélög, þá erum við að styrkja aðeins meira. Við förum upp í 70% fyrir sveitarfélög sem eru minna en 1500 íbúar og þá, já, kannski ekki. Við erum með áherslur í samgönguáætlun fyrir gangandi og hjólandi, öryggi gangandi og hjólandi. Þá talað að áfram verði stutt við gerð stoppstíga gangandi og hjólandi í þéttbýli og milli þéttbýlisstaða og leitast verði við að gera hjólreiðar og göngu að greiðum og öruggum ferðamáta. En það er einmitt líka okkar markmið með að styrkja þessa stíga. Það er að taka óvarða vegfarendur af vegunum og færa þá yfir á stíga og þannig aukum við öryggi allra vegfarenda. Ekki bara þeirra sem eru að ganga á hjóla, heldur líka akandi. En eins og ég sagði þá var þessar fjárveitingar komu fyrst til sögunnar árið 2011 og á árunum 2011 til 2019 þá voru verkefni allt land styrkt en svona flest verkefnin voru á suðvesturhorni landsins. Og á þessu tímabili þá lagði Vegagerðin 2 milljarða króna í uppbyggingu hjóla- og göngustíga en þá vorum við með 150 til 350 milljón krónur á ári. En síðan árið 2019 þá var samgöngusáttmálinn samþykktur og þá kemur inn sérstök fjárveiting til hjólreiða á höfuðborgarsvæðinu. Þetta eru þá núna fyrstu árin 750 milljónir króna á ári og inn í því líka hlutur sveitarfélagana en þegar við erum að tala okkar fjárveitingu úr samgönguáætlun þá erum við bara að tala hlut Vegagerðarinnar en á móti kemur hlutur sveitarfélagana. Þannig að eftir árið 2020 þá erum við að styrkja verkefni utan þessa svæðis höfuðborgarsáttmálans. Og fjárveiting okkar á bilinu 150 til 270 milljónir krónur á ári og eins og sagði þá kemur hlutur sveitarfélagana á móti. Fyrirkomulagið þannig þegar sveitarfélögin fara af stað með þessi verkefni að þau sækja styrk fyrir hjóla- og göngustígum til Vegagerðarinnar
Við gerum þá kröfu að stígarnir þeir þurfi að vera á samþykktu skipulagi og svo þurfa þeir náttúrulega að vera gerðir með leyfi allra landeigenda þar sem stígarnir liggja. Öll hönnun, hún á að vera miðuð við þessar hönnunarleiðbeiningar fyrir hjólreiðar sem voru gefnar út árið 2019 og þær voru gefnar út sem sagt, þetta var samvinna Vegagerðarinnar og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og svo gerum við líka kröfu að öll verkefnin fari í gegnum umferðaröryggisrýni sem gerð af óháðum til þess menntuðum rýnum og það hefur alveg oftar en ekki og iðulega gerist það að hönnunin breytist eftir að hún hefur verið rýnd af þessum umferðaröryggisrýnum og til þess að standast okkar kröfur, til þess að við getum veitt þessa styrki. Við gerum samninga við sveitarfélögin utanum hvert og eitt verkefni eða þá að við gerum fyrir hvert og eitt ár. Ef það eru mörg verkefni þá getum við gert fyrir einhver ár fram í tíman eða þá við bara tökum utanum eitt verkefni sem á að gera. En okkar heildaráætlun hún er til 5 ára, semst 5 ár fram í tíman. Ég ætla aðeins bara að rúlla í gegnum þessi helstu verkefni sem við höfum verið að styrkja undanfarin ár og eins og ég sagði áðan þá eru þau flest fyrir sunnan en og ég ætla að byrja þar og svo bara fer ég hringinn í kringum landið og hér er verkefni á Selfossi sem var stígur sem var gerður árið 2017 tæplega kílómetris langur meðfram hringvegi frá Ölfusárbrú að Árbæjarvegi. Annað verkefni við Selfoss frá Selfoss eða Eyrarbakka. Fyrsti hluti var framkvæmdur þarna áranum 2018 til 2022, 6 kilometrar sem búið að ljúka og svo rauði hlutin sem sést þarna, það framhald sem áætlað á næstu árum. Svo það næsti hluti sem við sjáum þarna frá Eyrarbakka að Stokkseyri. Það svokallaður fjörustígur sem 3,6 km langur og hann var lagður á árunum 2018 til 2019 og það fyrirhugað mögulega að fara í frekara framkvæmdir þarna og setja upp lýsingu meðfram stígnum. 2018 til 2019 þá var þessi stígur við Þorlákshöfn byggður. Hann lagður þarna frá Þorlákshöfn og að verksmiðju Lýsis. Þetta rúmi 4 kilometrar. Við Grindavík þá liggur þessi stígur frá þéttbýlinu að golfvelli þeirra. Hann liggur þarna meðfram veginum að hluta en svo liggur hann meðfram ströndinni líka. Þetta eru 4 kilometrar. Og svo meðfram Grindavíkurvegi á þessu tímabili frá 2012 til 2019 var þessi stígur frá Grindavík að Bláa lóninu og svo áfram lagður og þetta gott dæmi stíg sem lagður áður en að hönnunarleiðbeiningarnar komu út og við myndum ekki samþykkja í dag. Hann svolítið mjór, hann held ég bara 2 metra breiður. Á honum bundið slitlag þannig að hann mjög grófur, það ekki malbik á honum og hann liggur lágt í landinu og þannig að hann svona hæðóttur og ekkert skemmtilegur yfirferðar og axlirnar eru grófar af því að þetta ekki malbik. Ég veit ekki hvort það fyrirhugað að laga hann en hann ekkert allslæmur en hann allan ekki þannig að við myndum samþykkja hann í dag. Svo hér stígur sem gott dæmi hvað gerist þegar sveitarfélög sameinuð. Þá kemur frá krafa að bæta samgöngur á milli þéttbýla innan sveitarfélagsins og þarna þá kominn stígur milli Sandgerðis og Garðs sem 4 kilometra langur. Þessi frá 2015, hann frá Reykjanesbæ að flugvellinum, Keflavík, 2,4 km langur. Og svo það við Voga, þar liggur stígur meðfram Vatnsleysusstrandarvegi og hann liggur, það sóknin í stíginn, það einhverjir íbúar meðfram stígnum og svo þarna við endan á stígnum ég held að segja eggjabú sem að fólk getur þá sótt vinnu til og hjólað til og frá vinnu og þetta 2,5 kilometrar og svo hér stígur frá 2017 í Snæfellsbæ milli Ólafsvíkur og Rifs. Þarna var eldri stígur malbikaður og hluti Vegagerðarinnar var kláraður árið 2017
Og svo erum við komin hérna norður. Þetta stígur sem var lagður árið 2020 á Dalvík, meðfram Ólafsfjarðarvegi, tæplega kílómetra lengt. Og svo það hérna heildarskipulag fyrir stígakerfið á Akureyri sem var samþykkt með aðalskipulagsbreytingu í byrjun árs í fyrra. Þessi gulu fletir hérna eru fyrstu áfangar í stígnum sem að Vegagerðin mun styrkja, en við erum að styrkja fjólubláu línurnar á þessari mynd. Við áætlum að klára þessa framkvæmdir á næstu árum og næsta mál á dagskrá stígurinn meðfram Leiruveginum og svo áætlað að fara í brú þarna við Glerátorg. Það svona það sem ég veit að liggur fyrir og næsta dagskrá, en ég veit ekki hvernig framkvæmdaröðin síðan eftir það. Og svo hérna stígur sem ég vona að flestir hér inni hafi prófað að hjóla eftir. Það frá Akureyri og út að Hrafnagili, eða fram að Hrafnagili, 7,2 kilometrar sem var gerður á árunum 2017 til 2018. Svo þarna inn á myndinni líka hérna brú sem að Vegagerðin styrkti árið 2020. Vesturbrú. Svo hérna mjög skemmtilegt verkefni í Vaðlaheiðinni. Þarna var verið að leggja vatnslagnir frá Vaðlaheiðargöngum að skógarböðunum og þar sem það þurfti að ryðja skóginn þarna og fara þarna í gegn með þessar lagnir, þá upplagt að leggja stíginn ofan á lagnirnar. Þannig að úr varð samvinnuverkefni milli sveitarfélagsins og Norðurorku og Vegagerðarinnar. Framkvæmdir við þennan stíg hófust í fyrra og eru bara mjög langt komnar og verða kláraðar næsta vor. Það að verða sett malbik á stíginn. Svo hérna mjög metnaðarfullt og skemmtilegt verkefni í Mývatnssveit. Framtíðarplanið að leggja stíg í kringum vatnið. Fyrsti hluti sem þarna sýndur með hvítu, hann var kláraður í fyrra og framkvæmdir eru hafnar við annan áfanga sem rauður þarna frá Dimmuborgum að Skútustöðum. Það ennþá verið að vinna í að leysa nokkra erfiða hluta í hönnun. Þetta er mjög erfitt svæði að fara yfir út af náttúruvernd og já, bara alls konar hlutir sem ekki má hreyfa við þarna, en við verðum alltaf að passa upp á öryggið og svo þurfum við líka að passa upp á umhverfið, þannig að það bara mjög erfitt að koma þessu stíg fyrir, en okkur mun takast það. Og við vonumst til að þessu verði lokið á næsta ári. Og þessi seinni hluti, eða annar hluti, 10 km langur og svo vonandi þá bara höldum við ótröð áfram og klárum hringinn. Hér svo eitt verkefni fyrir austan. Það var árið 2014 til 2015, þá var stígur lagður í gegnum Fellabæ meðfram hringveginum og nú búið, ég held að sé hafin framkvæmt frá Fellabæ og að Vök baðstanum og það áætlað að þetta klárast 2024. En hér bara listi yfir framtíðarverkefni sem eru í svona næsta dagskrá hjá okkur. Margt af þessu ég búin að fara yfir, af því að margt af verkefnunum þarna voru ekki búin. Þegar ég sjáu, það aðalega sýningur að það eru þarna 2 verkefni sem á höfuðborgarsvæðinu. Það annars vegar á Kjalarnesi og Reykjavíksbraut í Hafnarfirði. Þetta eru verkefni sem falla ekki undir samgöngusáttmálann, þannig að þau eru styrkt úr þessum sjóði úr samgönguáætlun og eru þess vegna með á þessum lista hjá mér. En það var ekki fleira. Takk fyrir. Þakka fyrir kjærlega þetta samvinnuverkefni þó að verkaskiptin hafi verið svona mjög skýr. Ég glemdi nú að kynna mig, ég heiti Þórgnýr og Þórgnýr Dýrfjörð og forstöðumaður hjá Akureyrarbæ og það var ákveðið að styrkja rekstur kaffihússins, þannig að þegar ykkur langar í kaffi þá opið hérna frammi á kaffihúsinu. En þá erum við ábyggilega komin að því að bregða okkur yfir á interneti, eins og maður sagði, að hún Elín Björk Jónasdóttir, hún ætlar að segja okkur frá sinni reynslu af því að nota rafmagns Cargo-hjól. Ég gerir ráð fyrir því að það sé mest á höfuðborgarsvæðinu, þó maður veit aldrei. En við þurfum
við þurfum að finna hana á netinu. Guðmundur hvísla því að við séum á undan áætlun og mér finnst það nú alltaf dálítið gott, sko. Það er spurning hvort að hún er ennþá að spá í veðrið og bara ekkert komin að skjánum. Þá er það mjög gott að fá áfram bara gott viður. Það er spurning hvort við nýttum tíma, það er kannski tími í hana. Það er svoleiðis, já. Hvort við nýttum tíman og bara spurningar fyrir vegagerðina. Það er bæði þetta að fá spurningar til vegagerðarinnar, annars var það hitt sem ég ætla að minnast á að hugmyndi var að taka umræður alveg í lokin. Það er, þú vilt ekkert fara að breyta hérna röð á dagskrá. Þá myndum við fara yfir í Breyttar Ferðavenjur í Hollandi, Danmörku og Íslandi. Láta vita því. Hvernig líst ykkur á það? Lilja og Thais. Það skiptir nokkuð máli? Nei. En það er sem sagt þá bara örlítill tími fyrir spurningar til vegagerðarinnar. Mér datt nú í huga því að 750 milljónir var talað þarna ábyggilega á ári á höfuðborgarsvæðinu. Hvað fær maður fyrir 750 milljónir? Já, það er betra. Nú vinn ég á norðursvæði, sko, þannig að ég veit voðalega lítið höfuðborgarsvæðið, en það er verið að byggja upp gríðarlega mikið af göngu- og hjólastígum í Reykjavík og það þekkja þeir náttúrulega sem að búa fyrir sunnan hvað tímarnir eru breyttir þar fyrir þá sem að farum á hjóli og gangandi. En er eitthvað hægt að segja tvöfaldur hjólastígur hvað kostar kílómetrin eða eitthvað svona meðaltali? Sko, ég var nú að bjóst við þessari spurningu. Það var að tala um 150, hvað sagði ég? 150 milljónir kílómetrin, já, fyrir hérna þéttbýli. Akkurat. Já, það er talsvert, þetta var tölur frá Reykjavíkuborg, ég ætla samt ekki að lofa ég sé að fara rétt með, en það er talsvert dýrara að byggja í þéttbýli heldur en í dreifbýli. Akkurat. Þannig að það er mun flóknara. Nefnum að sé mjósitt. Já. Hvað segir þið? Ef það er blandaðarstígur þá erum við að tala um 30 metra breiðastíga. Nei, blandaðarstígur. Gangandi hjólandi, 30 metra stígur. En ég veit ekki hvort hann var að vísa í aðskilda stíga eða hvað. Já. Það hlýtur að vera alveg aðskilið. Þetta var hæsta mögulega að tala. En við erum með talsvert ódýrari stígagerð út í sveit. Takk fyrir það. Já. Erum við þá ekki bara góðið með það, framkvæmdastjóri fundarins, að við breytum dagskrálinni bara aðeins? Ertu að athuga þetta? Við breytum dagskrálinni aðeins, já. Þá skulum við bara bjóða velkomin Lilju og Thais sem ætla að segja ykkur frá breyttum ferðavenjum í Hollandi, Danmörku og Íslandi. Gjörið þið svo vel. Takk fyrir. Það var gaman að fá að vera hérna. Við Thais erum að vinna hjá VFSB-verkráðstofu sem er staðsett í Hafnarfirði. Og við hefum verið svo heppin síðustu 2 ár að vera að vinna töluvert af verkefnum hérna fyrir norðan. Ég kom með hérna. Já, hvernig þetta áttur að ganga þetta, það var áhugavert. En við ætlum að tala eins um Danmörku og Holland. Thais kemur nú frá Hollandi en ég bjó í mörg ár út í Danmörku. Við ætlum að ræða um mál og hjólakúltúr í þessum löndum og bera þeim saman við Ísland. Yfir til því? Ja, navn min Thais. Jeg líka vinna fyrir VFSB. Jeg flyttede til Island i fyrra. Jeg kom fra Holland og jeg var sådan samgængeverkfrædiker i Amsterdam for de sidste 12 år. Og jeg skifter nu til engelske. Jeg farer afram i engelske og Lilja taler islandske. Jeg har fundet at dette ikke vandemål for dig. Dette dagskrav. First we start talking a little bit about the Dutch and the Danish way. Why is cycling so popular in these countries?
And we focus on the Icelandic situation. I'll share some experiences I have since I moved here 2 years ago, 1.5 years ago. Why is cycling so important? Why are we putting so much focus on cycling? Why are we here? Why are we talking about this subject? And the opportunities that there are in Iceland, what can we do in Iceland? And the final question is like, what to do next? We are talking about cycling a lot, but what can we actually do to improve it and to get people more on the bike? Holland, well, you know, everybody knows Amsterdam, you know how it looks in Amsterdam, but Amsterdam wasn't always like that. Here's a picture, it's not very clear, it's an old picture, but this is a picture from the 70s, Amsterdam in the 70s. And you see a lot of cars on the street, you see hardly any people biking or walking. The same street now, you only see people on bikes, you don't see any car in the same street. So this happened in 40, 50 years. So it wasn't always like that. Amsterdam wasn't always just a bike city as we know it today. I go now a little bit into the history. So cars were very dominant in the beginning of the 70s. After the Second World War, there was more and more asphalt coming, more and more people were traveling by car. But then around the 70s, something changed. A lot of traffic jams were taking place. There were a lot of incidents, and at one point, there were almost 3,500 fatal incidents with about 400 incidents with children. And they said, like, okay, now it's enough. And there was this movement that came up. And you see a picture there on the right. This is like, actually, it used to be a road. Nowadays, it's just a big square. You see people they were just protesting, and they just laid down all their bikes, and they said, like, we want safer infrastructure for bicycles. We want more infrastructure for bicycles. So there was this union of cyclists formed in that time as well. And this union is still very active today. And it's involved in a lot of bike projects, bike infra projects that we are having these days. And in that time, it also got a lot of attention from the politicians in Holland. And it got on the agenda. It became part of national programs, local programs. The laws were introduced, all in the benefit of the cyclist. There was, for example, a law that was introduced to ban large like supermarkets outside the urban areas to prevent that people would have to go with the cars to the supermarket. We wanted people to be able to go on the bike to the supermarket. And yeah, the rest is history. You know, we know Amsterdam as it is today. And it's not only Amsterdam, it's actually in the whole of Netherlands. And what it is, it's not like you can see it here. We can also travel by car, maybe not in the city center of Amsterdam, but we actually can travel relatively easily with the car around the Netherlands. And that's not because we've been focusing on just like putting asphalt for cars and more asphalt for cars. No, we actually have, you know, invested in things to get people just outside the car, investing in bike infra, investing in public transportation system. So that's what we're focusing on. We're, you know, giving people the freedom of choosing what they want to do. So not just biking, not just with the car, not just with the bus, but giving them the option to choose between those. But these are just some numbers of people cycling. A picture here on the right as well. That people also cycle in the rain. It's not like only when they cycle when the sun is shining, and we also have rain in Holland. But an average person in Holland cycles about 3 kilometers a day. Like they take the bike 250 to 300 times a year. Well, the 17.6 billion kilometers that all Dutch people cycle a year. And just a single person cycles about 880 kilometers a year. And on the next slide, you see the model split of the Netherlands. So this is not, here on the left, it's not Amsterdam, it's just the Netherlands. And you see that the car is used 35% in all cases, and the bike is 28%. And I made a comparison with the capital area, Reykjavík. The car there is used 60%, and the bike only 5%. And if you compare it to the Dutch situation, it's quite a difference. All the other models are more or less the same. The big difference is between the bike and the car. But how did we get there? How after this whole movement in the 70s, how did we get to this point where we are now? And you know, I think that Runa already mentioned it before in the plans of Veðustofu, but it is important to have these things in the visions, in the policy plans that you lay out. Allocate money to these projects as well. So don't just put a line in some program or in some policy plan, yeah, we want to focus on cycling, but also allocate money to these
project and write these projects down. The other point is like clear guidelines. We set up some clear guidelines about cycling. How many bike parking facilities do you want at schools, or how wide do the bike paths need to be, and what kind of different bike paths you have. And also that is something that Runa showed before, that there is like that they are working on this, and there are actually these guidelines coming up now in Iceland as well. But also take biking in urban development projects. So when you are gonna like build up a new neighborhood, start thinking about, okay, where do the people walk, where do the people have to bike, where the school need to be, and how is it accessible with the bike. And then after that, start thinking about the car, and not just first lay down like the road system of cars, and then in the end think of, oh yeah, we also need some bike facilities, but do it the other way around. And that's actually the next point as well. Just think about like some network, just like not just put down a bike path somewhere, but just try to connect it to other bike paths and create a network. And not only a network of bike paths connected to each other, but also a network of bike paths linking schools or sports facilities or swimming pools, libraries and shops. And another one is like connect bike paths with train stations. Well, in Iceland would then be bus stops or these kind of facilities. So you create like a connection between those different modalities as well. And if you create all these conditions, you can start focusing on behavior, try to get people on the bike. So first you get these conditions right, have the right infrastructure, and then you can focus on getting people on the bike and educate people, not just the young kids at schools, but also older people, get them on the bike as well. And these days with the new developments like e-bikes, it's also possible to get these groups also on the bike. Lilia will go over into Icelandic now, and she will talk about the Danish situation. Já, Danmörkin ekkert ósvipuð Hollandi, mörguleiti. Eins og við sjáum kannski hérna, þetta ekkert ósvipað myndir og tæsindi ykkur áðan frá Amsterdam. Að við fókus kannski á Kaupmannahöfn. Kaupmannahöfn var ekki alltaf Kaupmannahöfn heldur. Það voru bara bílar, ég veit ekki hvort þið þekki ykkur þarna, þetta á strikinu, rétt við stóra gosbrunn sem ég man ekki alveg hvað heitir. Þetta svona cirka miðjavegu á strikinu milli hérna Nýhán og hérna Róðursplassa. Hvernig sko það sem gerðist í Danmörku var að það var mikill hjólakúltúr í byrjun 20. aldar. Og það var til dæmis hérna samtök, já þetta rosalega lítið hérna á skjánum. Samtök hjólreiðamann eða Cyklistforbundet var stofnað 1904 held ég, það verið allavega í byrjun aldarinnar. Þannig að hjól voru mjög mikið ráðandi í Danmörku þangað til að bíllinn kom og tók yfir hérna kringum 1950 og 1960. Og það sama munstur sem gerðist í Danmörku. Það voru mörg umferðarslys og mengun og upp úr því komu svo fylgdi því plön ýmsar vegabætur, hvað sem nýjar hraðbrautir sem fóru öfugt ofan í fólk og hérna fólk fóru að mótmæla. Það var til dæmis, ég held að sé nú í flestum borgum hafi verið einhver plön stóra hraðbraut mitt í gegnum gamla miðbæinn. Það var það sama í Kaupmannahöfn, þau sem þekkja Sörni eða vötnin sem liggja rétt áður að kemur inn í miðborgina. Það voru plön þar 1960 eitthvað stóra hraðbraut þar framhjá og mjög stór gatnamót sem voru svona þúan sem velti hlassinu í mótmælum. Og þetta mynd frá mótmælunum þarna og því plani var var hent út 1974. Og þá var eiginlega farið í held ég að sé það sem svona stærsta átakið hjá Dönum var að hugsa allt skipulag á borgarhönnun með áherslu aftur á hjólið og áherslu aftur á virka ferðamáta. Því þeirra skipulagssaga mjög góð að mörgu leyti. Þeir strax árið 1940 eitthvað setja þeir niður það sem kallað stationsnærhedsprinsipið sem eiginlega gengur út á það að öll svona atvinnubyggð og þéttasta íbúðabyggðin á að byggja upp í kringum lestarstöðvar eða stóra strætóstöðvar til þess að auðvelda fólki að ferðast á milli og komast til vinnu. Og það eitthvað sem í rauninni
að sjá kannski endurómin af í mörgum skipulögum í dag líka. Aðeins tölfræðina í Danmörku, það 21% ferða í Danmörku farnar á hjóli, það mikið fleiri í Kaupmannahöfn. Hver einasti Dani hjólar að meðaltali 1,4 km á dag, þessi tala 3 km í Kaupmannahöfn. Og það til samtök sem heita að kalla þessi Cycling Embassy of Denmark, og þau hafa reiknað út samfélagslegan ávinning af hjólreiðum. Þannig að fyrir hvern einasta kílómetr sem þú hjólar að þá græðir samfélagið í samfélagslegum ávinningum 110 krónur. Til samanburðar þá kostar hver ekinn kílómetr í bíl einhverja, ég man ekki hvað talin það eitthvað sem mikið hærra. En það sem sko, getur maður ekki bent hérna? Já. Sko það sem mér fannst búandi í Danmörku og vinnandi við þetta svo áberandi var hvað það var þessi hugsun, þessi nethugsun að tengja allt saman var innbyggð í alla, innbyggð í pólitíkina, innbyggð í stjórnkerfið og innbyggð bara í fólk almennt. Sem að maður sér kannski ekki, það ekki alltaf þannig allavega þegar maður að ræða við fólk. En það rosalega áhersla á að búa ekki bara til stíga einhvers staðar í einangrun, að þetta þarf alltaf að tengjast inn í eitthvað stærra kerfi. Svona áhersla á einfaldleikann og svo finnst mér líka bara góðir í áhersluna á gleðina við að hjóla og þessi hjólabrú inn í Kaupmannahöfn kalluð slangen, alveg ótrúlega gott dæmi það. Ef þið hafa farið þarna þá þetta alveg, maður gengur í baddóm aftur við að hjóla upp og niður honum. Og svo þeir náttúrulega bara mjög skipulagðir og vanda sér rosalega vel. Þetta dæmi það alltaf þessi uppbygging, það gatan, svo kemur alltaf smá kantsteinn og hjólastígur og svo gangstéttin. Stundum líka smá graseigur á milli ef það meira pláss. Og svo þessi mynd kannski til að sýna líka að þú kemst nærri því út allt í Danmörku á hjóli. Þú getur lent í Kaupmannahöfn með hjólið þitt og þú getur hjólað liggur við heimað dyrum allstaðar í landinu. Okay, yfir til þín aftur. Yeah. Yeah, this is the thing that I heard often when I moved to Iceland 1.5 years ago, and I was getting on my bike and was asking why other people weren't biking, and they said, but it's always bad weather in Iceland, and we have hills, and you don't have that in Holland. Well, we do also have bad weather, and we don't have hills. That's true. But then I was going around, and I just, besides these remarks, I was like going around in the neighborhood where I live in Kopenhagen, and there's this school, this MKO, a mentor school in Kopenhagen. And I was like, why does a school with kids in the age from 16 to 20 need more than 250 parking places and does only have 32 bike parking places? And I found that so remarkable that the school where, 16-year-old kids aren't even allowed to drive in a car. So why do you need so many car parks? And I looked at the number of, maybe there are a lot of teachers in the school, maybe there are 250 teachers in the school, but there aren't. There are 90 teachers in the school. So, I think this was a little bit remarkable. And the other one is, this is the street actually where MKO is Veðustofu. It looks like a very ordinary street in Iceland, and it's a 30-kilometer street. I was like, this is the street that I used when I was bringing my kid to the daycare. And we were biking. I wanted my kid, who was then 6 or 5 years old, and we were biking on the sidewalk because I didn't want to have him to be biking on the street. But it was like really, people were waiting on the bus stop. There's a little bit, is there a place? There's like a bus stop as well, so people were waiting there for the bus. People were walking on this sidewalk. I was cycling on this sidewalk. There were people with the hot bikes here as well. And I was like, why do we have so little space? And I looked at how wide the street is, and you can see we have 1.75 meters to bike there, to walk there, to wait for your bus there, to be in your hot bike or on your scooter there. And the cars, they have 725 plus 250, that's the car park, which is, as you can see, not used a lot. So the cars have like 10 meters of space, and we as active traffic
have only like, yeah, with both sides like a little more than 3 meters. I thought it was a little bit, you know, felt very wrong. And this is like, okay, these are things that you maybe don't change overnight, but there were other things that because I bike every day to work. If it's raining, if it's snow, it doesn't matter. And there were some other things that I found also very funny. This here is close to where our office is in Hafnarfjörður, and it was snowing, of course. We had a very good winter, if you like snow. And I still have then this necklet deck, so I try to still go with the bike. And this is actually a bike path. This is like a main bike path, like here. You don't see it because they put all the snow from the supermarket. Here's like the car park from the supermarket. They put all the snow from there on the bike path. It's like, yeah, okay, we can maybe find other ways to do that. So, you know, I had to go back to the office, leave my bike there, and took this ride home. This is, I mean, it doesn't matter that it was raining, but it's like, this is also like the stopstiger between Hafnarfjörður, Garðabæ, and Kópavogur, and so on. And you can see like there's like just these kind of small things. This is very annoying as a biker to do. And, you know, same here, it was raining, and like you want to cross the street, and there is like this big puddle of water. These are things that you can relatively easily and not too much money, like change and improve. These are just like, you know, daily things that I realize, and you know, I don't have this kind of experiences from Holland, because these things would just not, you know, happen so quickly. Well, we don't have so much snow either. So now these are just some experiences I have from the last 1.5 years. I moved to Iceland and using my bike there. But then, as we said, like you see in Holland and in Denmark, we bike a lot. But why are we doing it? Why are we focusing on biking so much? Why are we having this conference here? And because biking brings happiness. And it's not like saying it as a daily use of the bike. It is proven that biking it just gives you less stress. You're more happy. You're actually also more productive at work or whatever you're doing. It gives possibilities. I think we explained a little bit before that investing in a bike path costs less than investing in new asphalt for cars. Well, health and well-being, I think if you bike regularly, I think that's also good for health issues. There is obesitas, for example, in Holland is not really a big issue. And I think we can relate that also to the fact that a lot of people are biking there. Of course, cleaner air and accessibility. Of course, more people on the bike means less people in cars and less congestion, traffic jams, and less accessibility issues. And you can create a more attractive city. More people on bikes means less car parks, less Malbec or asphalt for the cars, and maybe create more space for playgrounds, for parks, and for other things. So that's just some things that shows that cycling is important. And it comes back in many reports. Maybe Lily can go a little bit into this. If I tala taka tungubroddana. Þetta hjólreiðar passa bara inn í allar áætlanir sem eru hjá okkur. Þær eru í samræmi við aðgerðaáætlanir í loftslagsmálum, lýðheilsustefnu, landsskipulagsstefnu, svæðisskipulag Eyjafjarðar, svo við talum haldið mig í nærsvæðinu, aðalskipulag Akureyrarbæjar, og það eitthvað sem oft gleymist þegar byrjar ágreiningur þetta, að þetta stendur allt meira og minna í áætlanum hjá okkur, og við erum alveg allt í lagi góð að gera áætlanir og skipulag með réttu hlutunum, en það vantar oft að koma þessu í framkvæmd, hvort sem það skortir fjármagn eða vilja eða eitthvað annað. En já, þannig að hjólreiðarnar eru eiginlega óskasteinn allra þegar kemur að áætlanagerð allavega. But what are the opportunities for cycling in Iceland? We still have these issues that people say, like, yeah, but it's always bad weather, and there are still hills here. They are not going to go away. And then one thing I forgot to mention before is like when I brought my kid to the daycare when we moved here 1.5 years ago, they said like you have to bring a rain outfit, you have to bring beanies, you have to bring gloves, and I was like, yeah, but why? Because we also go outside when it's raining and when it's snow. Because in Iceland we have this saying, there's not such a thing as bad weather. There's such a thing as bad clothing. And I was thinking like, okay, but why do the adults then go always in the car? Why don't they go then
on the bike as well, like the children have to do at the daycare. But the other thing is like the hills. It's like we have now the development of e-bikes. There are more and more e-bikes coming on the market, and I think there are a few outside that we can take a look at later. And these e-bikes getting cheaper as well. So the issue of the wind or the issue of the hills is actually taken out with this development. Another thing is that actually a lot of things in Iceland, a lot of villages are relatively small, and I just wanted to show you that here, for example, in Akureyri, within 50-minute bicycle radius, you can cover the whole city, the whole town, and this is on a normal bike. This is not even on an e-bike. So with an e-bike, and I've taken this place where we are right now as the center, which is kind of the center of Akureyri. And you can see that you can get to the airport within 50 minutes. You can get to the north part within 50 minutes. So this is not a long distance, I would say. And even in Reykjavík, with a 50-minute bicycle race, and there I took the center of the whole capital region, you can get quite far. And as I said, this is also done with just a normal bike, not an e-bike, because then that stain would get even bigger. And then other villages in Iceland are even smaller than Akureyri and the capital region. Another positive thing is the flexible working attitude, because I often hear also the comments like, yeah, but I have to bring my kid to the daycare, or I have to bring pick up my kids from sports, so I can't, I have to do that with the car. But there is a flexible working attitude here. People often have the possibility to work from home, to work late in the evening if it's more convenient, and COVID helped, of course, with this as well. And so you could say like, yeah, I'm gonna pick up my kids from the sports, and then I go home and work later in the evening, or do like that. In Holland, people also have children at daycare and also children at sports clubs that need to be picked up. So, and there it's possible as well to do that on the bike. So just use this opportunity. And then, of course, one thing that is coming up later is just that the gas prices of cars, or just owning a car, is getting more and more expensive. This is the right time to just focus more on cycling now. Get that e-bike and jump on the bike, and just let the car be at home if it's not necessary. But we've explained to you why we should do it, what the opportunities are in Iceland, but what to do and where to start. It's just easy to just talk about it, but still, we need to know what to do. And the first thing is just to get cycling in, like programs on the agenda. And you can see in Akureyri with the Stiga Kerfi Akureyri, they actually have done that already quite well. And they haven't just written it down like, yeah, we want to focus more on cycling. They actually have like set up this plan. Runa showed this before as well. And they are already working on this plan, and a few sections are already completed, and I think next year later Vega will be done as well. But so it's good to get this in there, and so have it in urban development projects, have it in national programs, and just let it stay there, and give it a prominent spot, and allocate money to these projects as well. Set up educational programs in school, but also for older generations. This is not something that is very complicated, doesn't cost too much money, doesn't cost too much time, and it's very easy to do, and get kids from a young age already used to biking, and let them bike to school, let them bike to the sports club, and have sports club also involved in these educational programs. We do it also with campaigns, get people, we're having this mobility week this week, show that, promote that, have this, we had in the spring, we had this Hjóla í Vinn project. We participated at WFSB, and I think many companies actually did, and just try to get people more biking with these kind of campaigns. And as I showed before, with this snow picture where I was biking, or this gravel on the bike path, or the water on the bike path. It's so important just, to have a comfort bike path and just maintain it, improve the maintenance of it, and have proper bike parking facilities, and not just like a rack there, but just try to also just cover them. That is not so complicated. And focus on these quick wins. These things that I just shown are not very complicated. It's easy to do, and I already showed you before that
the distance here in Akureyri is quite small. From here to the north part is 3 kilometers. It's not very far. And me and Lilia, we came this morning with the plane, and we arrived at the airport, and we were very lucky that we could find a hop bike there. There were 3 hop bikes, and so we immediately grabbed them and came here on the hop bike. But it's like, why aren't there more of those services, like maybe a sharing bike services? In the summer, I was in Akureyri, staying on the campsite in Hamrar, and my son was playing football at Cargo-hjól. And every day we had to take the car from the campsite to the verður, and then when we came there, it was always chaos. Everybody wanted to park everywhere. And then because there was no bike sharing facility at the campsite, there were no hop bikes there or anything I couldn't. So we were kind of forced to take the car from the campsite to the sports field there. And these are things that are quite easy to take up. And this picture is just like, it was an empty building in the city center of Amsterdam, and they transformed it into like a bike parking facility, so you can bring your bike there. It's very, it's comfortable, it's safe, your bike doesn't get wet, and you have plenty of space in there. So it's easy to take these things up. And as I said, we came this morning with the hop bike at the airport, and you grab that hop bike, and then you go out of the place, and you kind of end up on the street here. So there's not even like, okay, we just kind of end up where the cars are driving before we get onto the bike path. And these things are, like for example, this path could be taken on, and then you could get safely to the main bike route, but it's not there. You just kind of end up on the route where also the cars are driving. So these are kind of small things that you can just take up. And Lilia will take over from here again. Já, annað atriði sem tengist skipulagi kannski líka við tókum verkmenntaskólann aðeins fyrir, ekki okkur líka mjög vel í verkmenntaskólann alltaf, ekki taka í persónulega, en það rosalega mikið af bílastæðum þarna. Við töldum 300 og ég man ekki hvað 370 skrifaði hérna. Og það eitt, fjöldin bara af stæðunum. Það eru 100 kennarar held ég þarna og vissulega 900 nemendur, þannig að það ekkert stæði fyrir alla. En það hvernig þetta skipulagt. Við höfum svolítið tilhneigingu til að vera með þetta húsið í miðjunni og svo bílastæði allt í kring. Og það svona einhvern, já, fer bara yfir bílastæði. Já, þú bara reddaðir yfir bílastæði. Það ekkert næs að hjóla eða ganga yfir bílastæði. Þannig að, og ég veit að við breytum þess ekkert 1, 2 og 10, en bara svona til umhugsunar fyrir framtíðar. Og við tókum þetta bæði verkmenntaskólinn, báðar myndirnar. Við vorum svona, þetta svona sumarlagi og þið sjáuð, maður veit náttúrulega ekki alveg klukkan hvað myndin tekin, en það alveg ekki mikil notkun hér, en aðeins meira hér, og við tókum rúnt á hoppjólunum áðan til þess að kanna málið, og það alveg vissulega fleiri bílar þarna, en það samt fullt af tómum stæðum líka, og ekki mörg, það eru hjólastæði, en þeim mætti alveg vera fleiri, mætti vera yfirbyggð, og bara svona almennt gera hlutina meira næs. Hérna til samanburðar framhaldsskóli í úthverfi Kaupmannahafnar. Þetta svona cirka 15 kilometrar frá miðbæ Kaupmannahafnar. Þetta rétti á þar sem ég bjó úti. Þetta eru 1200 nemendur þarna og það eru cirka 120 bílastæði hérna uppi. En hérna aðal frontinn. Hérna eru strætóarnir sem stoppa og hér líka. Þannig að þetta svona, já, þið sjáðu bara muninn á miðað við það að við værum með bílastæði hérna allt í kring, fyrir svona aðgengið að svæðinu. Svo tókum við aðeins og kíktum á miðbæinn og ég veit að það eru plönum að byggja á eitthvað af þessum bílastæðum í miðbæinn. Rauðu flekarnir eru sem sagt bílastæði í miðbænum. Og þið sjáu þetta eru rosalega stór svæði og það alveg klárt þegar maður keyrir og það offramboð af bílastæðum fyrir íbúa. Og mann svona grunar að þetta sé kannski hugsað, þeir verður náttúrulega með mikið af túristum hérna á sumrin, að þeir séu bara svo almennilega að reyna að skaffa bílastæði fyrir alla því að það rosalega margir hérna. En fólk mun ekkert hægt að koma til Akureyrar þó svo það sé erfitt að fá bílastæði í miðbænum. Bærinn aðlaðandi bær í sjálfu sér. Og margt mjög gott sem þeir eru að gera og Akureyri hefur líka bara ótrúlega mikil tækifæri í að verða bara hjólabær Íslands að okkar mati. Og það líka eitt atriði sem við kannski lögðum ekki nóg mikla áherslu á varðandi Hollandi, Danmörku. Það þetta PR-element, svona campaign
hvað er þetta hérna á íslensku, auglýsingarnar allar sem rosalega mikið notað úti og við erum kannski ekki alveg nógu góð hérna á Íslandi í að standa í því. Við svona höldum ofta að fólk viti hlutina bara. Það svona svo þegar útlendingar koma stundum og eru að keyra hérna og maður náttúrulega vanur bara, já þú beygir bara hérna hjá Kringlunni eða hjá Miklubraut eitthvað og svo hugsa maður ekki, manneskja sem þekkir ekki neitt, veit náttúrulega ekkert hvað maður að tala Þannig að það ódýr leið til þess að reyna að breyta hugarfari, því hugarfar rosalega mikilvægt og það að reyna að breyta hugarfari getur verið erfitt en það líka alveg vel mögulegt. Það ekkert langt síðan að ef maður fór hjólandi eða fer hjólandi eða á strætó og maður spurður hvort maður hefur mist bílprófið og það svolítið eins og þetta svo svona leið upp á toppinn, þegar þú ert komin upp á toppinn þá ertu með bílpróf og það svona no point of return kúltúr var hérna, það spett fyrir að breytast en það má alveg hamra meira á þessu og það kostar ekki mikið fjármagn. Þannig að okkur langar að enda þetta svona og erum eiginlega að hvetja ykkur svolítið til að grípa boltann bara og taka þetta alveg all in og bara virkilega markaðssetja ykkur sem þetta og laða að það tækifæri líka í þessu bara í að sækja ferðamenn og annað til bæjarins. Ég veit að þeir eru kannski með nóg af þeim en ferðamenn í hjólatúrisma og líka bara Íslendinga sem vilja koma hingað. Hvaða lokum það þér? Kom, herru. Takk fyrir. Já, takk kærlega fyrir þennan frábæra fyrirlestur. Þá ætlum við að vita hvort við getum ekki farið á internetið aftur og fengi hana Elínu Björk Jónasdóttir, veðurfræðing, til þess að segja okkur frá sinni reynslu af því að fara á svona rafmagnsflutningahjóli, Cargo-hjóli á höfuðborgarsvæðinu. Nú getur þú sagt eins og Egill Ólafsson sagði hérna svo frægt árið: Þið sjáið mig en ég sé ykkur ekki. Það nákvæmlega þannig. Já, gjör svo vel. Takk. Ég heiti Elín Björk og heyrir reyndar mjög mikið bergmál. Svona. Já, og veðurfræðingur og auðvitað tíðrætt það að fólk eigi að reyna að taka þátt í breytingu á samgönguháttum og nýta til þess hjólið. Ég ætla aðeins að fara svona yfir minn feril sem hjólandi hér á Íslandi og líka aðeins erlendis og sýna ykkur síðan svona það sem ég á endanum endaði og finnst ég vera komin í höfn svona með mínar græjur og þannig ég geti í raun og veru gert allt sem að ég þarf. En ég ætla að sjá hvort að mér takist að sýna ykkur þetta. Þið sjáu vonandi glærurnar mínar. En sem sagt, þarna mynd af litlu Elínu á hjóli. Þegar ég var lítil ég ólst upp suður í Garði og þá máttum við ekki hjóla í skólann, sem að svona kannski svolítið skrítið, en það var einhvern veginn þannig að það væri svo hættulegt. Það þurfti að fara þarna yfir umferðargötu og það voru náttúrulega engir hjólastígar og það voru ekki einu sinni gangstéttir á þessum tíma. Þannig að það mátti hjóla á hjólinu fram og tilbaka í götunni og mögulega svona á völdum stöðum þar sem að var talið að væri ekki mikil bílaumferð. Þarna eru samt ekki nema það bil 300 hús í sveitarfélaginu, þannig að það ekki eins og bílaumferðin hafi verið eitthvað sérstaklega mikil. Ég byrjaði að hjóla svona reglubundið til vinnu frá Litla Skerjafirði sem þarna alveg við Reykjavík. Þegar ég var komin í fasta vinnu Veðustofunni 2006 og þá hjólaði ég nú bara á venjulegu svona órafmögnuðu hjóli og hjólaði meðfram Miklubrautinni og það var nú ennþá bara verið að vinna mjög mikið í samgöngu eða svona hjóla innviðum á þessum tíma.
Ég hafði reynt að hjóla á Breiðholti nokkuð sumur í sumarvinnu á Veðustofuna en rataði bara ekki nógu vel í Reykjavík til þess að finna réttu leiðina til að komast hérna svona klakklaust á hjóli. Þannig að ég tók nú oftar strætó á þeim árum. Sem barn þá hjólaði ég á milli sveitarfélaga á sumrina því það voru ekki alltaf leikjanámskeið á sömu stöðum en þetta þótti einhvern veginn óyfirstíganlegar vegalengd því þetta voru svona milli 5 og 10 kilometrar aðra leið og ég man alveg eftir því að það var svona reynt að telja okkur kjarki nokkrum sem ákveðum að hjóla milli Garðs og Sandgerðis en núna sem þetta er búið sameina þau sveitarfélög og setja hjólastíga á milli þannig að við vorum kannski frumkvöðlar svona þegar allt er talið og ég hjólaði vissulega í frystihúsið en það var svo ég þyrfti ekki að vakna nema bara nákvæmlega 17 mínútur í 7 og var svo 7 mínútur hjóla niður til fyrsta nýja hjóli sem ég fékk var þetta forláta Cargo-hjól sem að sást á myndinni áðan og ég með aðra mynd af því og hjóli sem ég hefði hjólað á áður það var sem sagt hirt af ruslahaugunum og mér þótti það bara alveg ljómandi fínt hjól og það hefur svona loðað við mig að ég er ekkert sérstaklega mikil græjukella en það kannski má segja að það hefði aðeins breyst núna með þessari rafvæðingu á hjólum. Svo keypti ég hjóla á námsárunum í Oklahoma í Bandaríkjunum og þar hjólaði ég á milli staða og flutti svo hjólið endan með mér heim en það þótti mjög fáránlegt og þykir á þeim slóðum mjög fáránlegt að eiga ekki bíl og eiga bara hjól. Þannig að það var nú starað svona all nokkuð þegar ég hjólaði með 2 haldapóka á sittkorum stýrisendanum úr búðinni og alla leið á campusum sem voru kannski 5 kilometrar eitthvað svoleiðis. En hérna sést sem sagt forláta Cargo-hjólið, þetta hlýtur að vera bara daginn sem að ég kom heim með hjólið og stúlkan þarna á bakvið í rauða jakkanum, hún er sem sagt á gamla hjólinu, þessi sem hafði verið hirt af ruslahaugunum á. Það virkaði í minningun allavega ágætlega en var kannski ekkert sérstaklega mikið fyrir augað. 2005 þá eignaðist ég eldri drenginn minn og byrjaði að hjóla með hann. Þetta er einhvern veginn svona hefur verið í fjölskyldunni okkur hefur þótt mjög eðlilegt að hjóla og við fengum svona hjólasæti og honum fannst þetta rosa gaman og svo 2008 þá fæddist yngri strákurinn og þetta var svona bara dæmigerð þróun og ég hjólaði alltaf í vinnuna og gat hjólað með hann sem sagt eldri á leikskólan og svo þá báða við svona útskrifuðumst í einu sinni var ég með þá báða á hjólinu mínu, þá var annar í stólnum og hinn í svona einsbarnsvagni. Svo fekk ég 2 barna vagn lánaðan, það var aðeins auðveldara en þarna er ég alltaf bara á svona venjulegu borgarhjóli. Og svo keyptum við nota tengihjól sem við notuðum heilmikið og það eru bara fjölmargar gleðistundir fjölskyldunar tengdar þessum hjólaferðum. Þessar myndir eru teknar held ég sumarið 2013 sem þar sem var sett úrkomumet í júlí í Reykjavík. Þannig að þýðir rosa lítið að tala við mig það sé svo vont veður í Reykjavík eða á Íslandi að það sé geta hjóla hér allt árið og hvað það sé geta hjóla hér með börn allt árið eins og þið sjáu þá þarf maður bara að setja upp þarna rafsuðugleraugun og fara í stigvélin og þá erum við bara dálítið vel sett. Síðan svona þyngdist aðeins róðurinn í þessu hjólalífi að því að leið og þurfti að fara einhvern veginn að skutla börnum í frístundir að þá svona lentum við aðeins í vandræðum og þarna sjáðu mynd af hjólinu mínu sem að ég keypti eftir þetta bláa útlandahjól sem ég hafði flutt inn eftir að ég seldi það var rosa þungt og á einhverjum tímapunkti þá lagði maðurinn minn sem hefur meira vita á hjólum en ég til að ég keypti kannski aðeins léttara hjól sem ég gerði og svona þarna er það fiðla þarna í annarri hjólatöskunni og svo var einhverjur skrifstofu nauðsýnar sennilega í töskunni við hliðina þannig að svona það krafðist svolítið svona við þurftum að vera pínu kreatív með það hvernig við ætluðum að skutla börnum í tómstundirnar á hjóli og það batnaði ekki ég var í vaktavinnu þarna á þessum tíma og svo fór það eiginlega þannig bara þegar strákarnir voru báðir komnir í grunnskóla þá einhvern veginn duttum við bara í þennan pakka að þurfa að eiga 2 bíla hjólið varð oftar og oftar eftir heima og einu sinni leið heill vetur og hjólið fór ekki á nagladekk og nú er ég einmitt eins og ég sagði áðan ég er mjög
opinská það að við verðum að draga úr útblæstri og við verðum að sýna umhverfinu meiri virðingu og mér fannst þetta mjög vont og fannst ég alls ekki vera að vera svo fyrirmynd sem að ég ætti að vera verandi á bíl skutlandi börnum innan bæri Reykjavík, sérstaklega bara innan heila vesturbæjarins og miðbæjarins. Þannig að eftir þennan vetur þar sem að mér fannst umhverfis samviskubitið keyrði þarna alveg yfir þverbakka, þá fór ég svona aðeins að skoða málið betur og hafði sko fram að því alls ekki verið með neins konar ég hafði ekki verið með neins konar fordóma gagnvart rafhjólum. Það var ekki það, heldur fannst mér bara ég ekki þurfa það. Af því að ég var að fara svo stuttar vegalengdir og þú veist, ég geti kortið ekkert frekar skutla börnum á rafhjóli heldur en þú veist að þeir þyrftu þá að vera á sínum eigin rafhjólum og þá þetta að fara að kosta svo mikla peninga og þetta svo mikið vesen og þetta var svona, þetta óx mér svolítið í augum. En þá kemur inn í myndina hvað það mikilvægt að hafa góðar fyrirmyndir. Og við eigum eina slíka í föðurbróður drengjanna okkar og sumarið 2019 þá fermdist eldri drengurinn, þessi sem situr á hjólinu á myndinni og hann fékk svona rafvæðingu á hjólið sitt í fermingargjöf frá Gísla föðurbróður sem hafði verið búinn að rafvæða sína eigin fjölskyldu og mikil fyrirmyndi því að nota aðra ferðamáta heldur en bensín eða díselbíla. Og við pröfuðum þetta nýja rafhjól og eins og þið sjáðu þessari mynd að þarna erum við fyrir utan krónuna og strákurinn með gula hjálminn, hann hjólaði á þessu appelsínu gula hjóli með 2 töskur fullar af góssu úr búðinni og ég var á hjólinu sem fremsta myndinni með 2 töskur og svo var þessi sem á rafhjólinu, hann var ekki með böglabera þannig að hann var þarna með bakpoka. Og við svona skiptumst á að pröfa þetta rafhjól og komumst svona fljótlega að því að þetta væri nú kannski eitthvað til þess að pæla í. Og eins og segi, ég hafði aldrei fordóma eða hugsað að þennan rafhjól væri einhvers konar svindl. Mér fannst þetta bara svona bruðl fyrir mínar vegalengdir. Að ég þyrfti ekkert að gera þetta. En svo svona þegar ég fór aðeins að skoða þennan markað, að þá nefnilega komst ég að því að ég gæti einmitt fengið hjól sem að ég gæti skipt út fyrir bíl. Það kostar vissulega svolítið pening en ég gæti keypt hjól þar sem að ég væri með farþegasæti aftan á og geti hjólað út allt. Þetta ekki eitthvað svona ferlíki með stórum kassa framan á eða neitt slíkt og 2018 eða 19 sennilega, þá frétti ég fyrst að þessu hjóli og ég reyndi í ár sennilega að flytja þetta hjól inn. Ég hafði farið á vinnufund í Dublin og ráfað þar inn í hjólabúð sem að seldi þessi ternhjól sem voru hjólin sem ég var búin að skoða og sá að gætu nýst og en það einhvern veginn reyndist svolítið erfitt að flytja þetta inn. Þannig að ég var svona alltaf með svona hugan við þetta en lét mig hafa það að vera bara á mínu gamla hjóli þetta ár og svo gerist það minni mig í byrjun árs 2020 að Ellingsen fær umboðið fyrir þessi hjól hér á landi. Og ég beið ekki boðina og splæsti í eitt hjól og þarna, þetta skemmtileg mynd vegna þess að það sést ég á hjólinu, nýja hjólinu með yngri drenginn þarna aftan á og svo bíllinn þarna blái til hliðar. Þetta bíllinn sem ég seldi og keypti hjólið í raun og veru í staðinn og þannig að við losuðum okkur við þarna annan bílinn og þetta hjól tekur 50 eða 60 kíló á böglaberann og 180 kíló samtals á hjólið, þannig að það alveg aldeilis hægt að fara allt og gera mest af því sem maður þarf að gera á þessu eina hjóli og það aldeilis hægt að skutla. Þessar svona úrtöluraddir segja voða mikið, það ekki hægt að skutla börnum á hjóli og jú, það nú víst hægt og við erum búin að gera það í 2 ár og þetta hefur bara verið alveg stórskemmtilegur tími. Svo víst ekki hægt að koma við í búðinni heldur, skilst mér. Og við gerum það nú bara alloft og ég nú alltaf með þessar hjólatöskur aftan á, en í þeim tilfellum að ég hafi ekki verið með þær, þá get ég samt alltaf sett alveg slatta þarna á rekkan framan á, þannig að hjólið nýtist alltaf og engin afsökun.
Og svo lét ég nú hafa eftir mér í viðtal einhvern tímann þegar ég spurði sko af hverju rafmagn, og þá get ég allavega svara því mjög hreinskilnislega að sko afsökunin fyrir því að nenni ekki að hjóla upp Öskjuhlíðina, brekkuna í Öskjuhlíðinni sem ég þarf að fara á leiðinni vinnu, hún er allavega úr sögunni með það að vera með rafmagn. Og svo auðvitað þessi klassíska þú hjólar ekki á Íslandi allt árið. Og við getum alveg hjólað á Íslandi allt árið, en ég skal alveg viðurkenna í febrúar núna síðastliðinn að þá tók ég til við að ganga frekar en að hjóla vegna þess að það voru bara svo rosalega erfiðar aðstæður, bara að sjálfsögðu hafðu hreinsunardeildir borgarinnar ekki við allri snjókomunni sem kom í febrúar, og svo voru ruðningarnir þarna yfir, svona þegar maður að fara yfir götur, að þeir voru oft háir á hjólinn, sko, þessi fjölskylduhjól, þau eru þung. Ástæðan fyrir þau taka svona mikla þyngdir vegna þess að það er mjög sterkt í þeim, og þetta hjól sem ég hafði verið á þarna núna í 2 ár, það er alveg 25 kíló og maður vippar því ekkert endilega í svona einhverjum hálku eða ísingar aðstæðum yfir einhverja stóra ruðninga. Þannig að það eru mín forréttindi að sko ég er heilbrigð og ég hjóla stuttar vegalengdir til þess að gera. Ég þarf ekki að eyða 30-40 mínútum í að hjóla til og frá vinnu. Þetta er svona 12-15 mínútur. Ég hef aðgangað hjólageymslum og rafmagnum og fjármagni til þess að kaupa hjól. Þessi fjölskylduhjól eru ekki ódýr. En þegar maður berður saman við bíl að þá get ég sagt ykkur að tryggingarnar eru svona 8-12.000 krónur á ári. Og þannig að sko bara mismunurinn á tryggingunum er nú ansi drjúgur upp í að borga upp svona hjól. Börnin mín eru til í þetta hjólaskull og þó það komi stundum störur og við mætum furðu fólks sem að finnst eins og ég sé mjög svona, þetta sé allt saman mjög óöruggt að ég sé að reiða þarna barna á böglaberanum en sem sagt áttast ekki á því að það eru fótstig og handfang og hann er á góðum púða og alltaf með hjálm og allt svoleiðis. Og svo er þetta eitthvað sem skiptir máli að ef eitthvað kemur upp á, ef að hjóli bilar eða færið slæmt, þá get ég gengið eða tekið strætó. Þannig að ég er ekki alveg upp á þetta komin alla daga að þetta gangi fullkomlega. Svo stækkuðu börnin náttúrulega og ég keypti sem sagt nýtt hjól sem að tekur ennþá meira á böglaberan, þannig að nú get ég verið með fullorðinn einstakling aftan á. Ég er sem sagt hjóli sem er hérna aftar á þessari mynd, það er nýja hjólið mitt og fremri hjólið er eldra og það var selt á mjög gott heimili með yngri börn og þurfti ekki alveg jafn mikið afl eða sem sagt jafn mikla þyngd. En nú skutla ég drengjunum bara í skólan, annar fer í unglingadeildina og hinn fer í framhaldsskóla og þeim finnst þetta ekkert mála, finnst þetta bara voða þægilegt að fá að hoppa upp á hjól og fá skutt sko alveg upp að dyrum. Þeir eru ekki aldir uppi það þeim sem skuttlaði bíl nema þarna, þá getum kannski sagt í 1,5 ár. Og mitt svona fremsta framlag kannski til umhverfismála af persónulegum, eða sem sagt svona persónulega er auðvitað að ala sko börnin upp í því að þau séu vön öðrum ferðamátum heldur en að við kannski vöndumst eða ég vandist þegar ég var unglingur og krakki. Þessi eldri, hann er að verða 17 ára núna í desember og hann er ekki farin að huga því að taka bílpróf af því að hún finnst það óþarfi. Hann getur bara hjólað og eða tekið strætó og íhugar að nota sem sagt peningana sem hann var búinn að safna fyrir þessu bílprófi bara í nýtt og betra hjól. Og svo svona lokum að þá sko langum við bara að segja þetta, þú veist, það hjól í Reykjavík, það er ótrúlega lítið mál, það er orðið mjög góðir hjóla innviðir, auðvitað má alltaf gera betur og það er alltaf hægt að kvarta yfir einhverju en svona á þessum 17 árum eða 16 árum sem ég hef svona mjög mikið verið að hjóla, þá hefur þetta breyst mjög mikið til hins betra. Veðrið er ekkert jafn slæmt og við höldum, það er alltaf verst veðrið þegar við sitjum sko inni heima hjá okkur, ekki komin í fötin eða hlustum einhvern veginn á veðrið án þess að vera búin að bara hreinlega klæða okkur í föt og koma okkur út og nú veit ég að það er fínasta veður hjá ykkur á Akureyri, það er búið að vera alveg helli rigning hér í dag og ég er búin að hjóla dálítið stóran hring, eiginlega óvenju stóran til og frá vinnu og skóla í dag. Ég er bara í regnfötum og þetta hefur ekki verið neitt mál. Hjólaumferðin gengur vissulega mikið betur en bílaumferðin í Reykjavík og það er mikið til þess að vinna að fækka bílum og við getum til dæmis gert það með því að þau sem að hafa til þess
tækifæri sem eru heilbrigð og eru ekki til dæmis bara með pínulítil börn sem þurfa að koma milli staðið. Það alveg svona, við getum alveg sagt að það sé ákveðin tími þar sem miklu þægilegra að vera bíl og það allt í lagi, en við erum svo mörg sem getum alveg komið okkur af götunum og yfir á hjóla eða göngustígana, og ef við gerðum það, þá þyrfti ekki að vera að tala það að byggja fleiri misla gatnamót eða fleiri akreinar, vegna þess að það væru bara hreinlega færri bílar á götunni. Mér finnst stór kostur að fá ferskt loft og geta aðeins svona hugleitt á leiðinni heim, og þetta mjög mikill sveigjanleiki af því að ég þarf einhvern veginn ekki að leita bílastæðum og það búið að fjölga hjólastæðum svo mikið að þetta yfirleitt ekkert mál. Og svo þetta bara svo umhverfisvænt og heilsusamlegt og skemmtilegt að hjóla, og ég á ofta alveg stórkostlegustu samtöl við börnin mín þegar þeir sitja aftan á hjólinu og ég að hjóla, vegna þess að það ekkert annað sem að trufla, og mér finnst það ekki síður mikilvægt og merkilegt heldur en umhverfismálin svona þegar við tölum bara hvernig þetta hentar fjölskyldunni. Takk fyrir mig. Glæsilegt, kærar þakkir Elín fyrir þetta mjög svo hvetjandi innlegg, verður að segja. Og ég held að við mörg getum hugsa að við eigum bara mjög mikið pláss inni fyrir bætingar með það sem að þú varst að segja okkur frá. En kærar þakkir fyrir þetta. Takk fyrir mig. Og þá ætlum við að fara aftur á internetið. Við eigum eftir 2 innlegg. Ef þið viljið standa upp núna bara rétt á meðan að við tengjumst næsta Teams og svona, bara rétt til að teygja sig eða stelast fram á kaffihús og kaupa eitt kaffi eða eitthvað, þá það bara í góðu, en ekki fara langt. Já, við ætlum að skipta yfir til Hollands núna. Það ekki, annars. Ég held að það sé að koma.
Jæja, ég held að við séum að hugsa að gera smá breytingu á prógramminu. Því náttúrulega munið ekkert í hvað þetta var. Það stendur hérna núna á skjánum. Þannig að við ætlum þá að breyta prógramminu og það sem átti að vera síðast verður þá næst síðast. Og við ætlum að fá Pétur og Rut til þess að fjalla göngu og hjólastíga kerfi Akureyrar. Gjörið svo vel. Komið í sæl. Pétur heiti ég, skipulagsfulltrúi í Akureyrarbæ. Og Rut. Sæl. Hún forstöðumaður hjá umhverfis- og mannvirkjasviði. Við ætlum að vera bara saman í því að kynna stígamálin hérna á Akureyri, bæði þá stígakerfið og reksturinn. Beina athyglina að samgöngukerfinu, en samgöngur milli staða, hvort sem lengri eða skemmri vegalengdir, eitt svona mikilvægasta skipulagsverkefni á hverjum tíma og hefur alltaf verið. Hvernig má koma fólki á milli staða og vörum. Og eins og búin að fá að vita fyrir í dag hjá Lilju og Thais að þá hefur þetta svona verið að þróast í gegnum árin. Það ekkert langt síðan allir löbbuðu í vinnuna hérna á Akureyri, nánast, það gengu. En svo eftir 1950, 60, 70 þá svona fer bara bíllinn að taka við og nú hann eiginlega allsráðandi, svona alltaf því. Eðlilega milli landshluta en líka innan bæjar. Og eins og segi, þessi þróun hefur verið mjög hröð, þetta ekki nema 50 ár síðan bíllinn bara byrjaði og tók við. En núna erum við að reyna svona, eða flest samfélög allavega, bara allsstaðar í heiminum að reyna að bakka aðeins allavega og reyna að fá fleiri til að ganga eða hjóla eða fyrir strætó til að bara sinna okkar öllum athöfnum. Og markmiðið er auðvitað margþætt. Augljósa er að það er hollara að ganga, að hjóla en að keyra. Og með því að fækka bílum að þá minnka mengun, bæði svona global mengun sem við erum alltaf öll að vinna í þessa daga, en líka náttúrulega lokal mengun, svifryk, hávaði, svo framvegis. Og bara eins og með mengun með hávaða, við fáum hjá Akureyrarbæ alveg ótal erindi hver einasta ári þar sem íbúar að kvarta yfir umferðar hávaða við húsið sitt. Og lausnin hjá flestum það svo sem heldur enginn að spyrja að fækka bílum, það allir bara að biðja einhverja mön eða vegg til að koma í veg fyrir að hávaðin verið fyrir utan. Ég ætla hérna með glæru sem búið að sýna áður en í aðeins öðru formi. Við á Akureyri erum bara afskaplega heppin, það stutt í allt. Og þetta korterskort sem við létum búa til hérna fyrir nokkru. Og þetta þessi 15 mínútna kort frá miðbænum. Og hérna þetta frá Káasvæðinu, af því miðbærinn ekkert endilega mikilvægasta svæðið, stóru kjarnarnir, það sem fólk að fara á náttúrulega Káasvæðið, Þórssvæðið. Þannig þetta eru bara þessir stóru kjarnar sem við þurfum að komast að. Og hérna, já, skuttlsvæðin. Við skuttlum börnunum okkur allt of mikið. Við eigum ekki að hlusta á þau þegar það er kalt eða eitthvað, eða stutt. Og hérna, en svo bara ekki nóg að segja fólki að ganga eða hjóla, það þurfa að vera innviðir og það kemur að skipulagi stígakerfisins. En svo þetta líka bara svona annað eins og maður hugsar alltaf út frá sjálfum sér í byrjun. Ég flutti hérna á Akureyri 2018 en þetta heppin að búa bara í 1 kilometra fjarlægð frá vinnunni, kona mín líka. Og svo þetta bara ákvörðun að ganga. Svo fer maður í ræktina kvöldin eða í blak eða eitthvað. Og eitt árið þá labba ég alltaf, af því það bara ákvörðun. Svo bara gleyma því eina vikuna og þá bara maður búin að gleyma þessar ákvörðun. Og svo alltaf maður þykist alltaf að vera svo busy að maður hafi eitthvað annað við þessar 10 mínútur að gera en að labba í ræktina. Og svona alltaf skrítið að keyra í ræktina ef maður getur labbað. En hérna, stígaskipulagið það á sér einhverjar forsendur og við hérna, eins og Lilja sagði, við erum góð að búa til stefnur og stígaskipulagið á sér heima í 3 stefnu núna, í grunninn 2. Upphafið kemur í umhverfis- og samgöngustefnu eða stígaskipulagið sem við erum með núna, það kemur úr umhverfis- og samgöngustefnu sem var samþykkt í lok árs 2016. Og þar kom ákveðið markmið sem Rut ætlar að segja eins frá eftir. En svo aðalskipulagið, við áttum
það var nýtt aðalskipulag 2018 og þar voru þessi markmið aðeins ítrekuð. Og svo núna í vor þá kom ný umhverfis- og loftslagsstefna sem tekur við af umhverfis- og samgöngustefnunni og svona ítrekar þessi markmið aðeins. Rudd? Já, ég sé ekki á þetta, svona. Já, eins og Pétur sagði, þá var umhverfis- og samgöngustefnan okkar samþykkt í árslok 2016 og þetta er náttúrulega mjög metnaðarfull og þótti mjög metnaðarfull stefna á sínum tíma og mörg þau markmið og verkefni sem þar voru sett inn á sínum tíma eins og sem var að samgöngur eru að koma í framkvæmd núna, búið að vera að vinna jafnt og þétt og mörg þessi verkefni náðu náttúrulega líka inn í nýja stefna því þetta er ekkert verkefni sem eru skipulögð og unnið á einni nóttu, bæði náttúrulega þarf að skipuleggja sem áður kosta fjármuni og annað. Og meðal verkefna sem fóru þar inn, það er verkefni sem heitir samgöngur. Og ég ætla nú kannski ekki að vera að lesa þetta alveg upp, en þarna talaði að það að auka hlutdeild hjólandi og gangandi vegfarenda á Akureyri. Og að leggja áherslu á að tengja og leggja göngu, hjóla og útivistarstíga. Og þarna kemur líka inn á þéttingu byggðar. Og svo var annað markmið innan þessa stefnu, það var göngu og hjólastígar, að það var að gera hjólreiðar, öruggar og aðgengilegur kostur allt árið kring. Og þar þarf náttúrulega að huga að mörgu, það þarf náttúrulega að huga að snjómokstri og fleira og ég fer svolítið aðeins yfir það á eftir. Og aðgerðir sem eru tilgreinda þarna að það aðskilja bæði gangandi og hjólandi í umferðinni. Og þarna eru áætluð verklok 2025 sem má náttúrulega auka hlutdeild gangandi vegfarenda í umferðinni. Það er ekki sama glæðurinn. Nú, stefna var svo endurskoðuð og heiti núna í dag umhverfis- og loftslagsstefnan og hún var samþykkt núna í maí. Og í þeirri stefnu eru ríkar áherslu lagðar á Breyttar Ferðavenjur og innan stefnunar er aðgerðaráætlun sem við verið að leggja núna lokahönd á og ég vænti þess að það verði samþykkt bara í október-nóvember og í þeirri stefnu er, eins og segir, lögð rík áhersla á stígaskipulagið, á fræðslu til bæjarbúa, deiliþjónustu, hvernig við getum aukið það að fólk sé að deila bílum, hjólum og fleiru og svo að þessi BFC-vottun sem er náttúrulega svolítið svona PR-mál fyrir bæinn og eins og þið sjáðu á þessari mynd að þá er þetta lengd á stofnstigakerfinu samkvæmt stefnunni. Þetta er úr aðalskipulaginu aftur, þetta er úrklippa úr aðalskipulaginu sem var samþykkt þarna 2018 og þar kom bara fram að það ætti að vinna sérstakt heildarskipulag fyrir stígakerfi bæjarins og vinna framkvæmdaáætlun á grundvelli þess. Það er ekki þannig að segja að við höfum ekki verið unnið að neinum stígum fram að því, það er alltaf búið að vera nokkuð metnaðarfull milli stígaframkvæmdir á Akureyri alla tíð í raun og veru sem alltaf undirbyggir þetta verkefni. En við fórum allavega í gang fljótlega 2018 að vinna að stígaskipulaginu og það er svo sem tekur yfir alla stíga, ekki bara hjólastíga. Þessi vinna hófst á 2018, þannig lýkur í byrjun árs 2021. Þetta tekur langan tíma, en það góðir hlutir gerast stundum nokkuð hægt, sérstaklega í skipulagsmálum, en það verkefni er umfangsmikið. Þess að ég sagði, stígaskipulag tekur á öllum stígum hjá okkur, reiðstígum, göngustígum, útvistarstígum. Það verður nú að viðurkennast að púðri núna beindist á svokölluðum stoppstígum. En það eru svona megin stígar, megin samgönguæðar innan milli hverfa á Akureyri, milli atvinnusvæða, íbúðasvæða. Svo megin samgönguæðar fyrir gangandi og hjólandi. Og áherslan að bæta möguleika, og maður getur sagt þess að nýja samgöngutæki sem reiðhjólið sem náttúrulega alls ekki nýtt, svipað á bíllinn, en við gleymdum því allavega. Og bara maður getur sagt að ég var ungur, þá var
það voru unglingar og skrítið fólk á hjólum, svolítið þannig. Það hefur breyst sem betur fer. Og þetta verkefni sem flest þéttbýli eru farin af stað með. Reykjavík hefur gengið svolítið á undan sem fordæmi og við erum svolítið að elta höfuðborgarsvæðið. Og hérna svo niðurstaðan. Þetta eins og minn sem við sáum áðan líka, þetta stoppstígakerfið okkar og þetta þá stoppstígar fyrir gangandi hjólandi. Þetta svona Möskvastærð 500 til 700 metrar og eiga að tengja í raun og veru öll hverju bæjarins á milli. Við erum komið stíga á fullt af þessum stöðum. Nýjustu stígarnir eru 3,5 metrar í nýrri hverfum. Svo fyrir maður í gömlu hverfin, þá fara detnarinn í 1 metr, jafnvel. Og þessi lega, þetta ekki nákvæm lega, þetta svona, og þetta segir ekki hvoru megin við götuna á að vera, þetta svona sirka legan sem við stefnum að og svo kemur það bara í ljós í nánari deiliskipulagsvinnu við útgáfu framkvæmdaleyfa. Þegar við fara að hanna stígana, þá fara að skoða betur og það alveg gert ráð fyrir í skipulaginu, það verið farið í einhverja svona justeringar, færsla jafnvel einhverja götur, að það kemur alltaf meiri ljós þegar maður fer að vinna þetta nánar. Það alltaf ljóst að þetta kostar eitthvað, leggja svona veg og við setjum ekkert svona kerfi bara á eitur og bingo. Vegakerfi búið að þróast síðan 1950 og núverandi vegir þeir byggja náttúrulega bara á gömlum reiðgötum og svo framvegis sem hafa smá saman verið að breyka. Og í þessu stígaskipulagi þá talað hvernig þessi stoppstígar líta út. Og það gert ráð fyrir að það sé hægt að byrja bara á núverandi stígum. Við erum með fullt af stígum sem eru bara alveg ágætir, 3,5 metrar cirka, 3-3,5. Og það bara að merkja þá betur. Svo erum við að fara að aðskilja þessa svokölluðu B-gerð, þetta er eitt stígur sem þá aðskilinn með línu, hjólandi öðrum megin og gangandi hinum megin. Og svo erum við þriðjugerðina líka, það sem pláss, að þá erum við með hjólastíg og göngustíga og svipuðum slóðum, en það búið að aðskilja þá. Og þetta það sem við viljum helst, bara búið öryggislega séð. En svo það náttúrulega bara spurning hvað pláss við höfum til að vinna með þessi mál. Og þegar við fórum að vinna þetta skipulag, þá erum við bara að pæla í reiðhjólum, sem við knýjum sjálf. En svo það bara þannig að það verður bylting bara á síðustu 2 árum, þó svo að rafhjólin eru. Það þetta bara ákveðin bylting og þetta bara ýtir á okkur að flýta okkur svolítið. Nú bara rafmagnshjólin orðin algeng. Það ekki bara þeir sem hafa sérstakan áhuga á umhverfismálum eða vilja sérstaklega hjóla hafa einhvern metnað. Nú þetta bara orðið tæki sem miklu fleiri geta notað. Svo rafskúturnar, bæði hoppjólin og svo bara venjulegum rafskúturnar. Ég held að, eins og ég til dæmis, ég var svo sniður, ég gaf dóttur minni rafskútu í fermingagjöf af því hún var alltaf í strandblaki í Kjarnaskógi og þá bara losnaði ég við skuttlið. Þá hún bara, þetta var svona í það lengsta til að hjóla hverjum degi, að með rafknúnu tæki að þá getur hún bara verið sjálfur sér nóg. Bæði gott fyrir hana og okkur. Þannig að hann fannst okkur við vera mjög sniðug. Hún var ánægð líka. Og þetta gerir eins og Thais talaði áðan að brekkur, og það náttúrulega á sérstaklega á Akureyri. Það náttúrulega brekkur, maður býr á brekkunni eins og ég. Og ég hef ekki til dæmis sjálfur, ég labbi í vinnuna af því ég nenni ekki að hjóla heim, það svo mikla brekkur heim til mín. Og en það bara rafmagnshjólin hafa breytt þessu. En þessi tæki hafa gert það verkum að það ennþá meiri óskum að aðskilja gangandi og hjólandi. Rafskúturnar ætla að fara bara 25 km hraða. Rafmagnshjólin, þó svo komist hratt á hjólum, en þá held ég að jafnaði farið þau hraðar. Þú getur haldið jafnum 25 km hraða alltaf. Þannig að það bara meiri krafa aðskilnað. Og það eins og, maður getur sagt mig sjálfan sig, ég einn af þessum óþolandi sem labba í vinnuna, því ég alltaf með headset, ég alltaf að hlusta á eitthvað. Og það bara
ákveðin hætta í því. Já, hlauparuta, já, það fullt áskorunum. Við erum búin að leysa brekkurnar, eða tæknin leysti brekkurnar. En svo það hérna annað sem á Akureyri, það eitthvað sem heitir snjór og það ætlar Ruta þess að koma inn í aftur. Já, þið þekkið væntanlega flest þetta kort. Þetta hérna snjómósturskortið okkar, forgangskort í snjómóstri. Ég fæ nú reglulegar ábendingar þegar byrjar að snjóa frá bæði gangandi en það mikið aukist frá þeim sem hjóla og þeir sem að nota hjóli til að fara í vinnu og annað. Og það alltaf klárlega eitthvað sem við þurfum að skoða og bara held ég að bæta að það er ekki nóg að setja niður að einhver leið sé í forgangi. Það við þurfum að vinna betur eftir því, við þurfum að bæta hjá okkur verklag og breyta verklagi og hugsa það meir út frá því að við ætlum að hafa og bæta stígaskipulagið. Tenginguna við nágrannasveitarfélögin og bara fólk getur hjólað allt árið. Að þá kemur snjómósturinn mjög sterkur inn. Og það sama náttúrulega á við þegar við förum í vorverkin að við þurfum að huga því að hreinsa stígana okkar betur. Eigum að vera að hreinsa það á veturnar þegar snjóar ekki ákveðin tíma og annað. Þetta náttúrulega eitthvað sem bara eru spurningar sem að liggja svolítið hjá okkur núna í vinnunni eða þegar við erum í að setja þessa stíga niður. Nú, betri loftgæði. Við höfum náttúrulega verið mikil umræða slæm loftgæðin á Akureyri og búið að grípa til ýmsa aðgerða og þau hafa svo sem skánað ýmislegt. En ég tel að með því að stígarnir verði öflugri og betri tenging við útvistarsvæðin, tenging við nágrannasveitarfélögin og annað, að þá fari fólk frekar að hjóla og verði minna á bílunum sem væntanlega ætti að leiða til þess að mengunin minnki. Þannig það bara vinn fyrir alla að fá fleiri stíga og fleiri hjóli. Já, áskorunin náttúrulega ekki bara brekkur og snjór. Það sem við erum að eiga við núna að við erum að setja hjólastíga og breiðari stíga inn í grói hverfi. Það búið að úthluta öllu landi fyrir eitthvað annað. Við erum með lóðir fyrir hús, gangstéttir smá og svo erum við með götur og grænsvæði. Og nú erum við að koma fyrir nýju samgöngukerfi inn í þetta gróna hverfi. Og þá þurfum við að gera einhverjar breytingar og þá þurfum við að endur úthluta landinu. Við þurfum að taka af grænusvæðum, við getum mjókkað götur og svo framvegis. Þetta náttúrulega samt svolítið snúið og misjafnlega vinsælt og misjafnlega erfitt af því að í gamla bænum kannski, þar sem ennþá, náttúrulega það stór hluti byggðar á Akureyri sem kom áður en að bíllinn var algengur, þannig að göturnar eru mjóar og nú ætlum við að koma fyrir bílnum, gangandi og hjólandi. Þannig að stundum, þó svo við séum einhverjar reglur, einhverja hönnuna viðmið, að þá þarf stundum kannski að gefa smá afslátt, hafa hjólastígan ekki eins stóra eða jafnvel sameina göngu hjólastíga. En þetta bara eitthvað sem við þurfum að vinna og við erum núna að vinna í því að endur úthluta þessu svæði. Síðan stígaskipulag var samþykkt að þá var, eins og ég nefndi, þá var markmið að fara í framkvæmdaáætlun. Og sú vinna fór í gangi fyrra að fara í að forhanna eða frumhanna, ég man ekki alveg hvort það þennan stíg sem fer í gegnum bæinn frá Hörgársveit niður í Eyjafjarðarsveit og svo líka austur í Eyjafjarðarsveit. Og þetta þetta verkefni sem unnið með vegagerðinni eða allavega með styrkveitingu vegagerðar. Og þá eru fengnar 3 verkfræðistofur til að koma að þessu verkefni, hver með sinn hluta og VFSB heldur svo utan allt verkefnið. Og það sem kannski ástæðan fyrir að fá 3 aðila að við erum bara að læra líka. Við á Íslandi kunnum þetta ekkert endilega og þá getur verið mjög gott að hafa stærri hóp og þannig verið að skoða hvaða lausnir eru mögulegar í þessu og þetta verkefni svona vonandi að klárast. Þetta fer í öryggismat einhvern tíma núna næstunni og þá verður skoða hvaða útfærslur eru að virka og hvað ekki. Einhvers staðar sem við þurfum að færa stíginn og svo framvegis. Og út frá þessari vinnu svo hægt að fara þá í framkvæmdaáætlunina. Hvað ætlum við að gera þetta á löngu tíma? Ætlum við að gera þetta á næsta ári eða næstu 10 árum? Og svo náttúrulega forgangsraða.
En við erum samt heppin, við erum byrjuð, eins og nefndi, við erum komið 3 stíga sem að þegar maður horfið á það þá virkaði þeir sér svona furðulega valdir. En ástæðan bara einfallega á 2 stöðum þá var komin tími að fara í endurnýjun á götunni. Hérna á Krókar í safnasvæðinu, það átti bara að fara að malbika þessa götu og gera hana. Og þá bara starfsmenn umhverfismálavísi bara tóku sér til og þá bara endurhönnuðu götuna. Nú komið stígaskipulag og úr því að vera að fara í endurnýjun á götunni þá var bara best að endurhanna hana til samræmis við nýja kröfur. Þannig að við erum 1 stíg hérna að sunnanverðu. Það sama gerist nyrst í bænum við Sjafnagötu. Þetta tenging sem fer yfir í Hörgársveit. Það búið að biðja þetta lengi í raun og veru sérstaklega börn sem búa hérna í Lónskverfinu og er að fara í æfingar í Þór eða eitthvað svoleiðis. Bara bæta þeirra öryggi. Og þá var stígur á planinu og hann var þá gerður til samræmis við stígaskipulagið. Og svo að nýjasta viðbótin, það Hlíðarbrautin og eins og segir, hinnar 2 voru þessar B-gerð. Svo Hlíðarbrautin, þessi hluti var ónýtur og átti að fara að endurgera og þá var stígurinn endurgerður í samræmi við skipulagið og þarna var farið þá alla leið. Þetta þá rolsinn í stígunum þar sem við erum að aðskilja gangandi og hjólandi. Meira var það nú ekki. Takk fyrir okkur. Takk fyrir kærlega. Við höfum 1 innlegg eftir og svo eru umræður á eftir. Ég man ekkert hvort ég sagði frá því að fundurinn er í beinu streymi en umræðurnar verða ekki í beinu streymi þannig að þið getið aldeilis tekið á því, látið vaða þegar það kemur. En nú ætlum við semst að fara, ég hef áreiðanlegar heimildir fyrir því að Edvard Haupens sé kominn á línuna og tilbúinn að segja okkur frá sinni reynslu af því að hjóla í Hollandi og á Íslandi. Og ég held að það verið gaman að heyra eina reynslusögu enn og samanburð á milli landa því að lausnirnar eru margari sem við erum búin að sjá. Þá bara vitum hvort að Eddi er ekki að birtast. Þarna er hann mættur. Við erum tilbúin að hlusta, gjörðu svo vel, Edvard. Takk fyrir það og ég gerir ráð fyrir að þið heyrið í mér eða hvað? Jó, það heyrist bara mjög vel. Frábært að heyra. Bara takk fyrir að bjóða mér. Ég sé svo sem ekkert salinn, þannig ég bara ætla að tala hérna út í tómið og vona bara að það sé einhver áhuga á því. En fyrir það sem ekki til þekki, Edvard Haupens heiti ég, fæddur og uppalinn Akureyringur og bý núna í Bennekom í Hollandi. Búinn að búa þar í 3,5 ár með minni fjölskyldu og Bennekom þorpið, það er 18 manna byggðarlag. Þannig að það er ekkert hollt fyrir sálina að fara í mikið stærri byggðarlög en 18, þannig að þetta er alveg sambærilegt Akureyri og Bennekom. Við erum þorp út í sveit hérna nærri Þýskalandamærunum og þegar við flytjum hérna út þá tökum við nú þá ákvörðun að eiga ekki bíl sem að er auðvitað mun auðveldar í Hollandi heldur en á Íslandi skal alveg viðurkennt. Sérstaklega ef maður á fjölskyldu í Reykjavík og annað þá er auðvitað nauðsynlegt svolítið að eiga bíl upp og að þvælast á milli, staðlanum á vetri og áttu auðvitað bíl þegar ég var á Akureyri. En þá kannski að segja kannski smá sögu bara af þessu að það sem komið svolítið óvart við að flytja, ég hélt nú að það væru bara allir hér bíllausir meira að minna, þetta væri nú svo fyrirhettaland hjólafólksins, en það er nú aldeilis ekki. Hér er það jafn furðulegt að eiga ekki bíl eins og heima og menn furða sig mjög á þessu að ég eigi ekki bíl og skilja ekkert í þessu hvernig ég fer nú með fjölskyldun og annað og hér eiga allir bíl og ef ekki 2 og ef ekki 3 og keyra mikið og í Hollandi er í raun mikið bílaland. Og það er ágætt að hafa í huga að hér er mikið bílaland og þetta er landið 40.000 ferkílómetrar sem er þá hvað rétt rúmlega þriðjungurinn af Íslandi en auðvitað eru hérna 18 milljón manns á þessum bleðli sem búa hérna og keyra mikið og það þykir mjög sjálfsagt að vera klukkutími í bíl á morgnan og leiðin í vinnuna og sitja einmitt í bílaröð sem að fréttir eru á hverju morgni að teygja sig einhverjar 20 mílna sko eða 20 kílómetra hverju morgni. Þetta er ég nú blessunlega alltaf laus við, en það þarf ég ekkert að keyra.
bíó til þessu þorpi sem þá 20 mínútur frá vinnunni minni og svo aftur 20 mínútur frá skólakrakkana. Þannig að allir hjóla bara hér og eiga sín hjól. Svo eigum við svona gul kort, ég veit ekki hvort þið sjáu þetta almennilega, þetta nú kortið hans pabba míns hérna sem ég er sína núna, við erum með það hérna bara við hendina. En ég eigum öll svona gul kort sem eru beintengd inn á bara minn bankareikning og toppast upp með 50 eurum hvert skipti sem það fer niður fyrir 5. Og þessi kort ganga bara í öll samgöngutæki í öllu landinu og eru beintengdina, eins og ég segi, minn reikning og fyrir okkur alla fjölskylduna. Og ég náttúrulega verið búin að vera með þetta í 3 ár og þannig maður fer sem sagt upp á lestarstöð sem nú hérna nálægt, tekur lestina með þessu. Þegar maður kemur til Amsterdamseyjum sem nú klukkutíma lestaferð héðan, þá get ég notað sama kort til þess að fara í hjól, fá mér hjól í sólarhring fyrir 4 evrur, eða ég get fengið rafskutlu fyrir sama kort í sólarhring, eða ég get meira sem fengið bíl á þetta kort. Þeir eru svona gulir og bláir svona lesta bílar. Þannig með öðrum orðum, allt hannað til þess, öll samgöngukerfin eru samþætt í þessu eina korti og ég get farið frá door to door eða hurð úr hurð með bara þessu gula korti og öll mín fjölskylda. Og það sem meira er að við ferðumst á 40% afslætti utan háanna sem þá fyrst á mótnar og seinnipartinn, sem þýðir ferð til Amsterdamseyjum er 10 evrur á haus sem klukkutíma lestaferð, 10 evrur á haus, pluss þá segir hjólið sem við notum yfir daginn í Amsterdam, sem 4 evrur og eru 14 evrur. Og ég er búin að reikna það núna að í heildina tekið þá 4 manna fjölskyldan sem hér býr að fara með svona 2000 evrur á ári í þessi kort sem eru þá, sem svona það bil, já ég var að fara með 170 skall á ári bara í tryggingarnar á bílnum heima sko, sem þá það bil, rúmlega helmingurinn af þessu 2000 evrur, sem eru 300 skall. Þannig að það að kaupa bíl hérna úti, það kostar í kringu 25-6 þúsund evrur. Þannig ég væri þá með þessu einhver 13 ára að láta það borga sig ef ég ætla að sleppa alveg þessum gulu kortum. En nú spyrja menn auðvitað, maður getur nú ekki komist alltaf á lestunum eða á hjólinu. Þá kemur það einmitt yndislega til að ég er með upp hjá fyrirtækjum sem eru með svona deilibíla. Og í mínu 18 manna þorpi, þar eru 3 deilibílar. Ég er 5 mínútur að labba hérna í næsta deilibíl sem kostar 3 evrur á klukkutíman og við nýtum okkur það stundum og kannski 2-3 fyrir árið þá skellum við okkur í svona deilibíl og förum í IKEA eða gerum eitthvað svona sem mann langar til að gera eða eitthvað á strönd eða eitthvað og það þá þessi verð og þetta bara í appi og ég get bara bókað það núna og hálftíma síðan verið komin upp í bíl ef við svo býðum við. Svo náttúrulega háskólakampusnum sem hérna 20 mínútur frá, þá nú bara 10 svona deilibílar frá þessu fyrirtæki bara á kampus og svo einhverjir svona 30 viðbót í bænum sem háskólinn er í, þannig að sem 60.000 manna byggðarlag hérna aðeins sunnan við. Þannig að það nóg af þeim, en í 18 manna þorpinu eru 3 sem virðist nú ekki það mikið slegist, allan ég hef aldrei lent í vandræðum að fá bíl til þess að ef ég þarf, enda eiga allir bíla hérna, þannig að þetta svo sem ekki flókið, en allan þessi deilibílar eru mjög ínáanlegir, þannig að það enn einn sniðugt í þessu, þannig að það samþætt kerfi, samgangna, algjörlega, sem mjög auðvelt og svo smart síma kerfi fyrir deilibíla og það eru sem sé 2 fyrirtæki núna, annars vegar sem sér af sér í rafmagnsbílum, þannig að ef ég vil vera umhverfisvænni eru aðeins dýrari reyndar og svo hins vegar venjulegi bílar og það 3 evrur á klukkustund. En það var nú kannski ekki aðalatrið, ég var nú kynntur þannig að ég ætti að segja frá því hvernig það er að hjóla í Hollandi og þá svolítið skemmtileg saga sem ég held að skipti máli að ég skrifaði bók sem kom út í fyrra sem að ég bar saman svolítið Holland og Ísland, tók 3 dæmi frá Íslandi og 3 frá Hollandi og svona leik mér aðeins með þetta og dæmi sem ég tók frá Hollandi var einmitt hjólreiðar. Og þá tók ég mig til og lagðist aðeins í söguskoðun á þessu og kíkja aðeins á hvernig þetta varð til þetta hjólaland. Og þar eru svona nokkra fréttir Þá hérna á 7., 7. og 8. áratugnum, sem 1970 og eitthvað, þá hér verið að búa til bílaland. Eins og Evrópa og Ísland líka á sama tíma, ef þú hugsar borgarþróun í Reykjavík og þetta Akureyri líka, Glerárgatan til dæmis, að þá var verið að bara útbúa allt fyrir bíla, enda voru allir að eignast bíla á þessum tímum og þetta þótti tímanna tákn og það var engin modern öðruvísi en að vera á bíl. Og þannig var þetta bara tíðarandi. Og hér í Hollandi var það ekkert öðruvísi. Nema 1974, það ár, þá farast í bílslysum 4.000 manns það ár. Og það var bara normið sem þá. Og til samanburðar að þá kannski nefna það í ár, það sem í fyrra segjum, 2021, þá fórust 600 manns í bílslysum hérna í Hollandi. Þannig að þetta auðvitað svakalega tölur, 4.000 manns að farast þarna og þar af einhver 800 börn.
Og þetta leiddi til gríðarlegra mótmæla öldu í 70, 72, 34 undir titlinum að stöðva bara barnamorðin. Það var titillinn á mótmæla öldunni, stöðvi barnamorðin, stopptu kindermorð. Vegna þess að þetta þótti náttúrulega hræðilegt. Og hluti af því var einmitt að loka þá bílagötunum með hjólum. Fólk lagði niður hjólin sín. Þannig það einn þáttur sem bara hafa í huga. Það þetta að þetta var hluti af hjólamenningin og í raun og ákvörðun sem tekin að byggja upp innviði fyrir hjólreiðar kemur í fyrsta lagi út frá þessum mótmælum. Í öðru lagi það sem spila sér saman við það svo staðreynd að það svolítið skemmtilegu kúltúr hérna í Hollandi sem svona kúltúr meðalmennskunnar. Ég veit ekki hvernig að útskýra það öðruvísi en að Holland vissulega stéttskipt land. Engin vafi á því. En það má ekki tala það. Og hér til dæmis var Holland, þrælahald var aldrei til í Hollandi, það var ekki til. Samt voru hérna fólk flutt inn frá Afríku til að vinna hérna í sjoppum og svona 16. og 17. Það má ekki tala Landið skemmtilegt og eitt af því sem að á árið 1920, 30 og 40 þá náttúrulega komu hjólin til sögunar og verkafólk í Hollandi notaði hjól til þess að fara á milli staða. Og þar sem að kóngafólk og aðrir sem voru í yfirstéttum, þeir máttu ekki sýnast vera öðruvísi en verkafólk, þannig að það þótti sjálfsagt að nota hjól endum og sinnum. Þannig að það eru til myndir af kóngafólki fyrir 1930 að spóka sig á hjóli og öðru slíku. Frægt í dag einmitt Mark Rutte fórstráðherra sem hjólar einmitt líka allt. En auðvitað á þetta fólk allt saman bíla og kóngafólki á Rolls Royce og keyrir á því. En þetta að það var normal fyrir alla að vera á hjóli. Sjálfsagt mál vegna þess að það eru allir normal hér. Það er þessi kúltúr meðalmennskunnar. Kannski ekki að eyða frekari orðum í þetta en má lesa þetta í bókinu það. En allavega það spilar þá inn í þessa mótmælöldu. Hjólin eru til og þykja sjálfsögð eins og þau voru annars staðar. En til dæmis í Frakklandi, Þýskalandi þá notaði aðra stéttir bara verkafólk notuðu ekki hjól. Það þótti ekki fínt, það mátti ekki. En hér notaði allir hjól, það mátti. Til þess að undirstrika að því væri engin stéttaskipting í landinu, sem hún vissulega sem svo önnur saga. Þannig að það spilar inn í. Svo spilar auðvitað inn í það sem að allir benda á þegar kemur á Hollandi. Nú Hollandi marflatt, það ekkert mál að hjóla þar. En það eru fleiri staðir í heiminum sem eru marflattir og hjólamenning þrífst ekkert vel. Þannig að það bara eitt þáttur af nokkrum sem spila þetta saman. Og svo stærsti þátturinn sá einfallega og ég heyrði nú í erindinu áðan að talandi einmitt þær ákvarðanir sem voru teknar. Í raun og veru ákvörðunin uppbyggingu hjólainnviða 40 ára gömul hérna. Og þannig að þau innviði sem við búum við hérna í Hollandi með fyrir hjólreiðar í raun og veru arfleið 40 ára vinnu í þessu verkefni. Og auðvitað þessi innviði frábær. Ég meina þau eru bara í raun og veru heimsklassa eins og svo sem fólk veit. Danmörku kannski kemur þessu hvað næst en allan á Hollandi alveg heimsmælikvarða. Og þá kannski rétt að skoða eins hvaða innviði eru þetta. Jú, þau eru svona þrennum toga skulum við segja. Eitt það að inn í þorpinu mínu og öllum bæjum og öllum hverfum og götum þar göturnar þröngar, vissulega. Margir bæir hér sem eru til á miðöldum og bara með þröngar götur. En þar alveg gert ráð fyrir hjólum, gangandi og bílum. Þannig þú ert í raun og veru með eina bílabreyti í miðjunni sem þá svört. Svo ertu með hjólastíga sitt hvorum megin þar við sem eru rauðir og svo ertu með göngustíga þar utan við sem eru þá hellulagðir. Þetta bara standard svona inn í hverfum og þorpum og þarna bara reglan svo að hér nota allir götuna saman. Við eigum hana bara saman. Hjólafólk, gangandi og bílar og svo bara hlykkja svona einhvern veginn hver annan þveran og bíllinn kemur og ef hann mætir öðrum bíl og það vill svo til að það er hjólamaður á hjólreiðabrautinni þá bara hingrar hann aðeins og svo þegar hjólamaðurinn er farið framhjá þá getur hann mætt bílnum eða hvernig sem það er. Með öðrum orðum það bara kúltúr fyrir því og merkilegt nokkuð borin virðing fyrir því að fólk noti götuna saman og það held ég sé afskaplega mikilvægt að innleiða svolítið þá hugsun að öll svo fjárfesting sem fer í malbikið heima og annar staðar að hún sé nú ekki bara fyrir bíla. Þetta er svona ákveðin hugarfarsbreyting að það má nota hana á fjölbreyttari hátt, það má meira sér ganga á malbikinu. Það á ekki vera bannað. En auðvitað gerist það illa á brautum sem eru stofnæðar og setja það á glerugötuna og Hörgárbrautina og ég sá mitt nýja hjólastíginn í sumar sem núna búið að vígja. Þar, og það nákvæmlega svo hér, meðfram stofnbrautum, þar ertu með þá aðskildar hjólaleiðir, hjólastíga sem eru meðfram þá stofnbrautunum og meðfram svona helstu æðum. Og svo kemur þá þriðja kerfið sem í raun og veru sjálfstætt þjóðvegakerfi hjólabrauta allt landið. Og þetta voru 13.000 kílómetra held ég af hjólastígum sem eru bara sjálfstætt kerfi.
Þannig að sem dæmi að þá kom nú vinur minn í heimsókn hérna íslensku prófessor við Hofi, hann kom í heimsókn til mín frá Delft og hann hjólaði. Og það tók hann 2 daga, vissulega, bara falleg hjóluleið, en hún þá var ekkert að fylgja hraðbrautunum eða fylgja einhverju stofnaðum í landinu fyrir bíla, nei, hún fór bara sína eigin leið í rauninni og gerði það verkum að þú ert í friði að hjóla og það ákveðin upplifun og það hluti bara af því að það sé bara gaman að hjóla hreinlega á milli landsluta hérna sem margir gera, svona sér til hérna ánægja vindursauka, sem þá hluti af heilsueflingu og hérna ferðalögum. Þannig að þessi 3 kerfi eru auðvitað þættu saman að öllu leyti og svo ef við horfum svona alveg ofan í svona smáatriðin að þá ber að nefna það að þessi kerfi og það kannski helsti munurinn sem ég sé heima, auðvitað sé ég fyrsta lagi að við erum bara rétt að byrja heima og kerfið rétt að bara taka sig á flug og eins og var bara verið að lýsa í erindir áðan og menn eru hérna og eins og gerist nú á Íslandi og heima þá þegar menn taka sig til annað borð þá gerast hlutirnir hratt og það frábært, það alltaf gaman að því. En það sem ég sé munin er þá þessi kannski helst að stígakerfi hjólra og þessi innviði fyrir hjóla eru frekar svona slitrótt sem auðvitað bara kemur með tímanum vonandi. En svo hitt að það oft eins og þeir sem taka það á sig að hanna eða búa til hjólaleiðirnar ekkert endilega hjólaðar sjálfur. Og það svolítið mikilvægt held ég að allir þeir sem koma að hönnun hjólaleiða að þeir í rauninni séu svolítið inn í þessum samgöngumáta. Allskyns smáatrið sem varða til dæmis lækkanir, þar að segja að þú getur þurfti sér ekki sífellt að fara yfir kantsteina. Þetta alveg hannað hérna þannig að það tekið niður alls þar sem hjólaleiðirnar fara, þar sem það blandast inn á akvegi eða fara í gegnum hringtorg. Þú fer aldrei að fram á kantsteina eða slíku. Hjólaleiðin líka bein. Það ekkert verið að fara einhverja auka hlikki og eitthvað svona utanum og umfram og einhverjar uppbeygjur í kring. Hjólaleiðin jafn bein og bílaleiðin, skilur við. Virka svo að það ekkert verið að ætlast til þess að fara einhverja flækjur til þess að komast inn að leiðar á hjóli. Og þetta svona kannski, og þetta halli og annað sem sagt vissulega til staðar líka hérna hugsað fyrir þá hjólafólkið og það sem beygjurnar séu miðað við hraðan á hjólum og auðvitað rafhjólum sem eru vissulega komin inn hér, sérstaklega fyrir eldra fólk. Maður alltaf jafn hissa fyrst þegar hérna gamlu konundar þeystu fram á manni sko, eins og Rögnvaldur gáfaði þegar fóru Klettaborgina á rafhjólinu sitjandi á sætinu, þeysti þetta upp eins og Kristur sjálfur sko, þetta var magnað að sjá það sem ég bjó í kringlumýrinu og horfði á hann, en ég fattaði ekki að hann var rafhjóli fyrir seinna sko. En þessi rafhjóli eru mögnuð og gera ótrúlega möguleika, nú mamma komin á rafhjóli og hjólar eins og vindurinn allt. Og þá kannski bara síðasti punkturinn sem ég vildi koma að hérna, og síðasti þátturinn, og það auðvitað veðrið. Nú vissulega búum við hérna einum 15 gráðum sunnar en Akureyri, við erum á 53. hérna, Akureyri á 65. Veðrið vissulega öðruvísi hér. En það get ég alveg sagt ykkur að þetta engin veður paradís. Hér koma ansi hressilegir stormar yfir vetrarmánuðinu og ansi mikil rigning yfirleitt en hjólafólk, og hér hjólafólk samt. Hér frystir líka á veturnar og hér hjólafólk samt. Og ég fer í vinnuna og það búið að salta stígana niður í vinnu klukkan 6 á morgnana. Þannig ég hjóla á helstu hjólaleiðum eins og ekkert sé. Það bara búið að gera ráð fyrir því að fólk fari á þessar hjólaleiðir og þær eru bara klárar fyrir það, rétt eins og veginir. Og þannig að það gert ráð fyrir því og það kannski skemmtilegasta sagan í þessum með veðrið svo að hér selt sem sagt skyr, rétt hið íslenska skyr og það mjólkurfyrirtæki Arla sem hefur keypt leyfi til þess að framleiða þetta skyr og þeir eru búin að vera með auglýsingu í gangi, núna bara eiginlega síðan ég kom, núna í 3 ár, fyrir hérna skyrinu og sú auglýsing þannig að það maður á hjóli, svona backfeeds, ekki bakkahjóli, þar að segja þá getur þú sett svona alltaf í 3-4 börn sko í bara kassan framan á hjólinu, þetta er stór og mikil hjól. Þessi maður að hjóla, einmitt á svona backfeeds með 2 börn í bakkanum fram á Nesjavallaleið, í rigningu og vind, þetta er augljóslega Nesjavallaleið sem hann að hjóla og upp brekkur og allt saman, og hann getur þetta eins og ekkert sé af því að hann borðar skyr. Það kjarnir í auglýsingunni. Þannig að þetta svolítið skemmtilegt að sko, borðaðu íslenskan mat, þá ræður við hvaða veður sem og hvaða hjólafar sem Þannig að veðrið á bara ekkert að vera neitt mál í þessu. Svo lengi sem auðvitað hjólastígar og ruddir og saltaðir og annað slíkt sem þarf og allt það, þá höfum við ekkert yfir neinu að kvarta yfir veðrinu. Ég leyfi mér jafnvel að segja að veðrið stundum bara, ef það ekki bara betra meðaltal á Akureyri heldur við hérna sko. Þegar þessar rigningar koma og úðarigningar, maður alltaf rennandi blötu. En maður hjóla saman. Þetta ekkert mál, glæðið sér eftir því. Heyrðu, ég vona að þetta hafi verið eitthvað svona smá innlegg inn í þetta og hafi kannski hvatt til einhverjar spurninga eða allavega vangavelna.
En þetta svona það sem ég upplifi og sé og ég alltaf heima á sumrin og að prófa mig áfram að hjóla þar og með hjól í Víðilundi sem ég fer alltaf á og bara vonast til að fá fleiri og fleiri hjólastíga, ekki meir. En takk fyrir mig. Takk fyrir kærlega. Frábært. Gjörðu bless. Já, við þetta aldrei búið að vera fjölbreytt og frábært. Það búið að vera svolítið hollenskur svipur á þessu. Því að hvíslaði mér að Rúna lærði í Hollandi líka, þannig að og það kannski ekkert skrítið. En nú erum við þá væntanlega komin úr loftinu og ég held að það þýði að við getum alveg spjalla saman ef einhver vill koma hingað til þess að leggja inn eða spurja, þá getum við gert það, en við getum líka spara tíma með því að við stöndum bara upp í sætunum og tölum hátt og snjallt. Af því að nú svona smá tækifæri til þess að spurja eða spjalla ef einhver